Сырдаабыт күммүт сарыала үөрүүнү эрэ аҕаллын, олох барахсан кэрэтэ барыбытыгар тигистин, үтүө сарсыарда буоллун саха эрэ. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ итии истиҥ эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн бээтинсэ уонна бу үтүө күн эһигини кытта бииргэ буола кэллибит биһиги ыытааччылар Роман Алексеев уонна Ньургуяна Ботуева. Олунньу сүрбэ алтыс күнэ дьэ бу нэдиэлэннэнди, одун хаан ыйбыт түмүктэнэр. Онуттан күүтүүлээх кэтэһилээх хааскы маннайгы ый, кулун тутар ыйа кэлэр нэдиэлэҕэ биһини күүтэр. Оннуттан бүгүн олох ыксала суох, тиэтэлэ суох холку күн диэн биллэрэллэр. Онон дьэ ыксаабакка, тиэтэйбэккэ бүгүҥҥү күҥҥүтүн дьыалаҕытын бэккэ диэн үмүрүтэргитигэр баҕарабыт уонна билигин сарсыардаттан эһиги күн-дьыл туругун туһунан билигин билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 37-38, күнүһүн 24-26, Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 32-36, күнүһүн 23-28, соҕуруу улуустарга сарсыарда 33-35, күнүһүн 17-20, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 38-40, күнүһүн 25-30, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 38-42, күнүһүн 32-33, Арҕаа улуустарга сарсыарда хүрбэ 8:35, күнүһүн сүрбэ, сүрбэ 6. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда хүрбэ 7 38, күнүһүн сүрбэ 3 33, Дьааҥыга сарсыарда 33 37, күнүһүн сүрбэ 7 31. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 33 42, күнүһүн 32 38 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускайга бу сарсыарда 6 чааска тиэрдэллэринэн 39 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааҕына 766 миллиметргэ тэҥ, тыала суох, күнүһүн бүгүн Дьокуускайга муҥутаан сүрбэ алта сүрбэ аҕыс кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ быһа сыарда иһитиннэрэллэр. Ити курдук күммүт-дьылбыт туругун иһиттибит. Биллэн турар, бүгүҥҥү биһиги бэлэмнээбит биэриибит бэрт элбэх быһа холбонууттан ыалдьыттартан турууга, ону тэҥэ тускул билгэтэ, сэрээккэ сулустар сүбэлэрэ, онтон даҕаны инникитин биһигини күүтэр. Аха, дьолус үчүгэй. Онон дьэ биһигинниин салгыы күҥҥүтүн үөрэ-көтө махтанан тураҥҥыт эһиги саҕалаан итии үүттээх чэйгитин иһиҥ, ыксаабаккаҕыт эрэ уонна дьэ WhatsApp илдьиттэргитин, үтүө хонуҥҥутун, эҕэрдэлэргитин ыыта олоруоххутун сөп билигин республика сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева, үтүө сарсырданан. Коронавирунан ылдьыбыт киһи ортотунан 14 күн иһигэр чөлүгэр толору түһүөн сөп. Маныаха киниэхэ физиотерапия, эмтиир гимнастика, массаж араас көрүҥэ сөптөөх аһылык көмө буолар. Ити туһунан эмтиир физкультура уонна спортивнай медицина республикатааҕы киинигэр арыллыбыт ковид кэннэ реабилитациялыыр кииҥҥэ бэлиэтээн этэллэр. Бу киин арыллыаҕыттан ол эбэтэр сэтинньи ыйтан номнуо 536 киһи кэлэн эмтэнэн чөлүгэр түһэн таҕыста. Манна 30 куойка баар, онтон Абалаахха баар реабилитациялыыр кииҥҥэ эмиэ оччо куойканы арыйан үлэлии-хамсыы олороллор. Тыҥалара 10% эмсэҕэлээбит дьон үтүөрэн тахсара баар суол диэн эмчиттэр этэллэр. Күн бүгүн манна 30 киһи араас аныгы оборудование көмөтүнэн доруобуйатын тупсарынар. Эбэн эттэххэ, тустаах кииҥҥэ ыарыы кэннэ өрүттүбүт ПЦР анализтара ыарыы суоҕун көрдөрөр дьон киирэн эмтэнэр бырааптаах. Холобура, нэһиилэ хаама сылдьар дьоннор, үһүс этажка кыайан тахсыбат дьоннор биир неделя буоланнар олох спокойно үһүс этажка тахсар буолаллар. Именно только лечебный физкультуранан массаж, да, вот дренажный массаж оҥоробут, физиолечение, да, у нас холобура үчүгэй аппаратуралаахпыт, физиоаппаратура, магнитотерапия низкочастотная диэн сөп. Ол былаана отек уонна туох воспалениены эмиэ ылан кэбиһэр. Наһаа үчүгэй көмөлөһөр. Аны били ковидтаабы дьоннор депрессивный состояниелахтар үксүлэрэ. Онно эмиэ көмөлөһөр утуйалларыгар, давлениелара түһэригэр, тахсарыгар. Онтон Хатас оскуолатыгар биэрэс араскылара быктылар, помидор кытарда, ону тэҥэ тюльпан тылынна. Үөрэх кыһатыгар агрохайысхалаах бырайыагы иккис сылын олоххо киллэрэллэр. Саҕалааһын табыллан, гидропоникаҕа олордубут үүнээйилэрэ күөҕүнэн чэлгийэр. Бастакы помидоры сөр тохсунньу ый ортото боруобалаабыттар. Төгүрүк сыл дьиэҕэ-уокка үүнээйини олордуохха сөбүн, онон Хатас оскуолатыгар лаппа бигэргэтэллэр. Билигин үөрэнээччилэр учууталларын кытта 6 тыһыынча петуния сибэкки араскытын тартаран, икки аҥаар тыһыынча ук минньигэс биэрэһи олордон сааскы түбүккэ түстүлэр. Былырыыҥҥыттан иһин хайдыы барда диэххэ сөп. Үчүгэй бу грант грант кыайаммыт бу разводочный теплица туттардыбыт. Аҕыһын квадраттаах. Отин иннэ улаана биһи рассадабытын барытын ити теплыйга олордуохтаахпыт. Где-то 20 марта таһаарабыт барытын. Ол теплицабыт эмиэ сылаас буолар. Иһирдьэ сылаас парниктаах, күн киирэр светоотражающай сотовый поликарбонатын оҥорбут. Амма улууһугар мүөттээх ыҥырыылары иитээччилэр ассоциацияларын тэрийдилэр. Улууска ыҥырыы иитээччилэр ахсааннара эбиллэ турар. Ааспыт сылга 15 фермер баар эбит буоллаҕына, билигин сүүрбэччэ киһи бу дьыаланан дьарыктаныан баҕарарын биллэрбит. Мантан сиэттэрэн фермердэр улууска мүөттээх ыҥырыыны иитээччилэр ассоциациялара тэриллиэн наадатын туһунан туруорсубуттар. Бу ассоциация ыҥырыанан дьарыктанар дьон быраабын харыстааһыҥҥа, граҥҥа кыттыыга көмө-тирэх буолуоҕа. Амма улууһун дьаһалтата, тыа хаһаайыстыбатын управлениета фермердэргэ мүөттээх ыҥырыаны атыылаһалларыгар көмө оҥоруохтара. Биһиэхэ улууспут үрдүнэн 15 киһи дьарыктанар уопсайа. Бэстии, алталыы сорохтортон биир киһи уон уулейдаах. Оттон күүскэ хайданара быйылгаттан Былырыын биллибиттэрэ, холобура, пандемия да буола турар бириэмэтигэр соҕурууттан баран аҕаланнар, манна көҥүл ыланнар аҕалан тиийиттилэр. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиллэнэн истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ утары бэлэх ууннун ити курдук сырдаттан Эһиги сырдык санаалаах кэрэ санаа эһигини куруутун даҕаны кэккэлии арыаллыы сырыттын уонна дьэ билигин дьон-сэргэ уһуктаат даҕаны дьэ бу сарсыарда сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүллэрэ, сүбэлииллэрэ, бүгүн күммүт хайдах буолара буолуй диэн олус интэриэһиргиир буолуохтаахтар. Онуоха дьэ билигин биһиги сулустар кэпсииллэр сүбэни көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Айар-тутар талааннаах буолаххына ситиһии күүтэр, үп-харчы эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына, болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр, инникигэ былааҥҥын чугас киһигин кытта ырыт. Оҕус, баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэ бары күүс барыта баар, кыраттан кыйаханыма, күннэтэ көрсөр ыарахантан бу күн кэлэн толлума. Игирэлэр, Хайа баҕарар түгэҥҥэ элэккэй, эрэллээх доҕор буол, иллэҥ бириэмэҕин сибиэһэй салгыҥҥа, чугас доҕотторгун кытта атаар. Рак. Буола турар быһыыны-майгыны бэйэҥ илиигэр ыл, уһун болдьоххо бэриллибит сорудаҕы күүттэрбэккэ тутатына толор, туора дьон сүбэтин сүрэххэр чугастык ылыныма. Хахай, саҥа ылсар үлэҕэр бастатан туран бэйэҥ кыаххын учуоттаа, дьону кытта алтыһаргар сэрэхтээх буол, дөкүмүөнү кытта үлэҕэ икки бүк болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Кыыс, бу күн тиэтэллээх боппуруостары быһаарар сатаммат, билбэт киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтимэ, үп-харчы боппуруоһа сытыырхайыан сөп. Ыйааһын, саҥа күнү эти-хааны эрчийииттэн саҕалаа, уруулга сэрэхтээх буол, суол-иис быраабылатын кэспэтиҥ ирдэнэр, аһыы утахтан дьалты туттун. Скорпион, доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн, эйигин тулалыыр дьону кытта уопсай тылы буларгар тоҕоостоох күн. Күн иккис аҥарыгар соҕотохсуйуттан куттаныма. Охчут, кылгас күн иһигэр тус олоххор элбэҕи уларытыаххын, олоҕу атын хараххынан көрүөххүн сөп. Хайа баҕарар боппуруоһу соҕотоҕун быһаарар кыахтааххын. Чубуку, сымыйа сурахха итэҕэйэн дьон күлүүтүгэр барыаххын сөп. Харчы боппуруоһа кытаанахтык турар, тыҥааһыннаах сыһыаны дириҥэтимэ. Күрүлгэн, чугас киһиҥ көмөтүттэн аккаастаныма, күн иккис аҥарыгар сибиэһэй салгыҥҥа сылдьаҥҥын санааҕын сааһылаа, туһалаах дьарыгы бул. Балыктар, дьиэҥ тупсаҕай буоларын туһугар үлэлииргин кэрэйимэ, бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын ситиһэргэр бар күүс барыта баар. Урут саҕалаабыт үлэҕин түмүктүүрүҥ ирдэнэр. Бу сүбэлэр оттон биллэн турар итэҕэйэр итэҕэйбэт дьон баар, онон бу сүбэлэри ылынаҥҥыт эһиги күҥҥүтүгэр эрэллээхтик хардылаан үктэнин доҕоттор. Дьэ, куруутун даҕаны уонна эһигини ситиһии табыллыы эрэ арыаллаатын бүгүн күҥҥүт таһаарыылаах эрэ буоларгар биһиги баҕарабыт. WhatsApp-кытын ыыта туруҥ доҕоттор, сонуҥҥутун үллэстиҥ, эһиэхэ анаан бу эһигини көрөөччүлэрбитин кытта биһиги не ситимниир сибээспит өҥөтө 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ манна суруйаҥҥыт ыытыҥ биһиги туттубут эрэ хайдардаан тунааҕын тиэрдэргэ оннук тиэтэйэбит дии уонна оттон халлааммыт наһаа үчүгэй бу күннэргэ олох сып-сылаас үчүгэй күннэр тураллар дии Рома уонна билигин дьэ салгыы күн-дьыл туруга хайдах буоларын туһунан тускул анаарыытыгар билигин тохтоон ааһыахха. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Олунньу ый 24 күнүгэр тымныы оҕуһун иккис муоһа түстэ. Бу кэмтэн дьыбар тахсар былыта кэлэр. Күн сырдыга номнуо уон чаас буолла. Бу кэми арыт бастакы бэлиэтээһин дииллэр. Мантан ыла күнүскү өттүгэр сааскылыы ылааҥы күннэр тураллар. Билигин олунньу ый 28 күнүттэн кулун тутар түөрт күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу кэмнэргэ субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр тымныйар 39-33 градус, күнүскү өттүгэр балаһылыйар 25-21 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 36-38, күнүскү өттүгэр 27-28 градус буолар. Онон бу градус араастаһыыта наһаа улахан, ити уонтан тахсалыы градус буолар. Бу киһи доруобуйатыгар наһаа охсуулаах. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр бу суббота өрөбүлгэ 35, 30 градус тымныы, күнүһүн 27, 25, онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 38, 39, күнүһүн 31, 30 градус тымныы буолар. Соҕуруулуу архалуустарга. Соҕуруулуу архалуустарга манна арый даҕаны кэм сылыйда. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр билигин субботаҕа өрөбүлгэ түүнүн 30 25 градус тымныы, күнүһүн 21 20 градус тымныы. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 34 35, күнүһүн 25 26 градус курдук тымныы буолар. Өймөкөөн улууһугар. Өймөкөөҥҥө билигин да тымныы, түүҥҥү өттүгэр Субботаҕар өлгө 41 градус тымныы, күнүһүн 31-32 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ 4-43, 44 градус тымныы, күнүһүн 29-26 градус тымныы буолар. Дьааҥы эр улуустарга. Дьааҥы эр улуустарга дьэ манна республиканы саамай тымныыбыт буолла. Ол курдук субботаҕар өлгө түүҥҥэ өттүгэр 43-44 градус тымныы, күнүһүн 32-31 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 46, 48 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 34, 33 градус тымныы буолар. Аны Халыма Индигир улуустарга бу кэнии кэмҥэ сүрдээҕин тымныйда. Бу кыһын сылаас ыыппала билигин тымныйда. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүҥҥэ 4-45, 44 градус тымныы, күнүһүн 31, 30 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ ман түүҥҥэ өттүгэр 46, 42 градус тымныы, күнүһүн 31, 29 градус тымныы буолар. Уонна манна эмиэ туох бу температура араастаһыыта наһаа улахан, сүүрбэлии градус курдук, онон киһи доруобуйата оҕустарыылаах соҕус буолар, бука диэн сэрэнэн сылдьын. Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар билигин түүҥҥү өттүгэр 36-35 градус тымныы, онтон күнүскү өттүгэр 31-34 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдээҕи уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 37-36 градус тымныы, күнүһүн 34-33 градус тымныы буолуоҕа. Алгыс баһа сыаланнын, хамсыгы дьарыйдын, хара дьаҥхал барыйдын, аан дойду ыраастаннын, кир хоммотун, дьай далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын, тускоо. Күнтэн көнтөскүтүн төрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускул анаарыытын иһиттигит, отун наһаа үчүгэйдик халлааммыт сылыйан, сандал хааспыт кэлэн, дьон оргуттан сыыйа баайыта халдьа таххан силиһэ сылгынан тыыналара туоххуһаннаах буолуо. Хайдах эрэ били халлаан сылыйдаҕын олох киһи хүргэтэ көтөҕүллэр, киһи куруук күлэ-үөрэ сылдьар, барыта хайдара табыллар уонна сырдаттан күн олох хардаҥаларынан уһуктар хаҕа үчүгэй хуох буолла дии Романон сырдаттан дьэ барыта наһаа үчүгэй. Оннук ээ. Отон бу кылгас үлэ нэдиэлэтэ ааста дии, ону маныаха холобура эһэрэдэбит бэнидиэлник курдук буолла, тэп биэрбит оптуорунньук курдук бүгүн кимиэхэ эрэ эһэрэдэ курдук дии. Оннук хайдара өр били уһун бырааһынньыктар кэнтэн киһи хайдара күннээҕи режима ыһыллан хаалар курдук дии. Онтон дьэ кэлэр үүнэр нэдиэлэттэн сааскы маҥнайгы күнтэн саҕалаан дьоттон барытыттан олохпут хаҥаһаттан хаҕаланарын курдук дьарыстаныахпыт буоллаа дии. Боттон уһун өрөбүллэргэ мин таахыппатым бу көрөөччүлэрбитигэр интэриэһинэй буоллун диэн мин бу аан дойду хонуннарын эмиэ сыымайдыы олордум. Маны хоттон бүгүн эһиэхэ анааммын бу аныгы технологиялар дьэ балысханнык хайдаллар күн-түүн роботтарбыт тэлбээн иһэллэр. Бу туһунан эһиэхэ билигин мин үс видео бэлэмнээтим, олору билигин эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Сөп. Дьэ ол курдук бу соторутааҕыта Кытайга 600-тэн тахса дроннар халлааҥҥа көтөннөр биллэр худуоһунньук Винсент Ван Гог үлэлэрин ойуулаан көрдөрдүлэр. Бу туһунан бу видеоҕа эһиги көрөҕүт. Дэрем. Хайдар хайдылахтар ити. Ити курдук дроннар көтөллөрүн көрдүбүт, онтон салгыы барабыт. Өйдүгүн үргээн, били буха турутаҕата робот ыттары көрдөрбүппүт. Бары бары. Маныаха буттары оҥорон таһаарбыт Boston Dynamics диэн компания үлэтэ тохтообот. Кинилэр буха турутаҕата робот грузчиктары оҥорбуттарын эһиги билигин бу экраҥҥытыгар көрөҕүт. Грузчиктары солбуйар роботтар дьэ баар буолан эрэллэр. Дьэ көрөр ол хайдах курдугуй? Сотору грузчик даҕаны үлэтэ бэйдэргылы били тохтуу роботтар Үлэ миэстэ тозо олох булчаһык болсу диэбиккэ дылы. Киһи кытаанаҕы ыараханы көтөҕөрө дьэ мантан инньэ аччыыры буолуо. Салгыы барабыт. Робот бу грузчиктары көрөн аастыбыт, оттон билигин салгыы аны робот тутааччы үлэтин көрдөрүөхпүт. Австралияҕа робототехниканан дьарыктанар биир бөдөҥ компания робот тутааччыны билиһиннэрдэ. Бу роботпыт чааска сүүстэн тахса кирпииччэни уурар. Анал массыына дьиэ материалын аттыгар кэлэн туруон наада уонна дьиэ 3D моделин бырагыраамаҕа киллэриэн эрэ наадата ирдэнэр диэн суруллар. Оннук. Онон бу дьиэ тутар роботтарбыт кытары эмиэ бааллар. Массыына кэлэн материал аттыгар туруон наада, роботун холбуон наада, очоҕуна сыыйа-баайа ылан уурталыы-уурталыы шебадык тутан кэбиһэр. Дьиэ. Дьолох, ааха. Технология сайдан оттон киһи үлэтэ да суох хаалсыгын киинник Хотур баар биһон утар роботтар олордохторунан ол кутталы булар. Ааха. Дьэ, оттон ити курдук биһиги көрдүбүт, иһиттибит, онтон билигин сарсыардаттан дьэ көрөөччүлэрбит таҥаскытын, спортивнай таҥаскытын кэтэн олоргуп боло, чэпчэкититтэн олоргуп боло, билигин салгыы сарсыардааҥы сэрээккэни көрөн үтүктүөххэ, сэргэхтик уһуктуохха. Үтүө сарсыарданан бүгүн эһиэхэнэн анал массаж тоҥсуйуу холобурун көрдөрүөҕүн. Бу хамсаныылар киһиэхэ түргэнник хаан эргиирэ түргэтииригэр уонна түргэнник энергиятын чөллөрүтэригэр көмөлөһөр. Бастаан ытыспытын дэлби аалабыт, сып-сылаас буолуор дуо? Онтон сирэйбитин аалабыт, ортотунан үөһэ таһаарбыт, ойоҕоһунан түһэрэбит. Онтон кулгаахпытын икки тарбахпытынан тутан баран үөһэ ыллара эмиэ аалабыт. Онтон тарбахтарбытынан кулгаахпытын мускуйабыт. Кулгаахпытын бүтүннүү хабаммыт уонна бу аллара минньэҕин аллара диэки тардабыт. Онтон ытыспытын тарбахтарбытын холбуу тутан бараммыт төбөбүтүн аргыйаҕа маннык тоҥсуйабыт. Уонна тарбахпытын баттаан баттык тараанар курдук массаж оҥостор. Онтон сүнньүбүт сэттис тоноҕоһун мускуйабыт уонна тоҥсуйабыт. Онтон илиибитин тоҥсуйбут маннык икки илиитэ холбура биир өттүн, онтон ис өттүн эмиэ иккитэ. Онтон хаҥас өттү илиибитин. Маннык эмиэ икки илиитэ оҥордубут. Онтон илиибитин көтөҕөн баран бу ойоҕоспутун үөһэттэн аллара. Манна только бу ханноққытаннан охсуолааман арыйа аллараттан ойоҕоспутун. Эми икки өттүн маннык икки илиитэ үстүүтэ тоҥсуйаҕыт. Онтон инники өттүбүтүн маннык тоҥсуйабыт. Күүскэ. Уонна атахтарбытыгар кириэт бу атахпыт инники өттүн. Ол иккитэ. Кэнники өттүн. Ойоҕоһун. Уонна ис өттүн. Бу маннык тоҥсуйун оҥордоххо киһи хаана эргиирэ күүһүрэр, уонна киһи сылыйар, аһыллар, сүһүөхтэрин босхолорор. Ол кэнниттэн маннык туран эрэ упражнение маннык упражнение оҥоробут, барытын босхо ыытан бараммыт. Онтон туран эрэммит маннык корпуспутун эргитэммит ытыспытынан эмиэ аллара түүтүн охсуллубут. Илиибит олох босхо ыытан көһүт, бу тааспыт корпуспут эргийиитин суотугар. Уонна эмиэ тыыныы упражнениетын оҥоруохха сөп холура. Маннык маннык илиибитин көтөҕөрбүтүгэр эҕэрийдибит. Илиибитин түһэрэргэ хагыммытын таһаарабыт. Эҕэрийдибит, бытааннык таһаардыбыт. Маны эмиэ атахха нагрузкалыыр гына олорон эрэн оҥоруохха сөп. Итинник бүтүтүгэр тыыныы упражнениетын оҥоруохха. Онон сарсыарда аайы дьарыктаныҥ, сүһүөхтэрбитин мускуйун, чэгиэн буол. Ити курдук сарсыардааҥы эһэрээккин эһиги көрөн аастыгыт, биһиги оттон Ньургаанын кытта эрэнэбит, эһиги этэҥҥэ түктэн оҥорбуккут буолуо диэн. Дьэр билигин биһиги ыалдьыттаах олоробут, ол курдук тыа хаһаайыстыбатыгар өйөбүл диэн теманан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар тиһигин хааччыйар киин салайааччытын солбуйааччыта Дмитрий Анатольевич Филиппов ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыарда буолун, Дмитрий Анатольевич. Дьэ, бу тыа хаһаайыстыбатыгар өйөбүл тула кэпсэтээри бүгүн эйигин ыҥырдыбыт. Маныаха бу эһиги тэрилтэҕэ бу дьарыктанар дьоҥҥо сүбэ-ама буолар дии. Биир сүрүн тэрилтэ буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына бу кылгастык билиһиннэриэххит тэрилтэҕэ сүрүн үлэтэ уусаны хайдаҕый? Онтон бастатан туран биһиги бу Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн үлэлиир ити эппиккэ курдук биһиги тыа олохтоохторун, тыа хаһаайыстыбатын дьоннорун дьоннорун оҥорон таһаарар бородууксуйаларын тиһигин хааччыйар киин буолабыт. Ол аата биһиги салааларбыт оттон дьигинэн элбэх буоллаҕа дьон. Оттон саамай бу дьоҥҥо эһэргэҕэ биһиги бу оҥорор өҥөбүт оттон хаамый хуолталаахпыт бу биһиэхэ федеральный сокуонунан ол биһиэхэ бигэргэтиллэн турар манна бэйэбит республиканскай бэйэбит республикабыт тыатын хаһаайыстыбатын сокуонунан эмиэ бигэргэтиллэн турар бу республика табаарын оҥорон таһаарааччыларын биһиги информация өттүнэн ону тэҥэ консультация өттүнэн уоннаттан хаамай бу сүрүммүт именно методология буолар. Бу маны дьа барытын биһиги араас үөрэхтэри ол эбэтэр семинардары оҥортооммут, лекциялары оҥортооммут, оройуоннары кэрийэ сылдьаммыт дьону-сэргэни кытта кэпсэтэн, ирэ-хоро били кинилэр проблемаларын истэн, бэйэлэрин санааларын толору хөп түбэһэр курдук биһиги сүбэни, аманы уонна самое главное методологияны биэрэбит. Ону бу эттигитти тыа хаһаайыстыбатын табаары оҥорон таһаарааччыларгар үөрэх ыытабыт диэн бу туһунан сиһилии уонна ханнык хайысхаларынан үөрэтэр? Тун биһиги хыллата буоларын курдук хыллата буоларын курдук оттон үөрэхтэрбитин хаҕалыыбыт. Быйыл основной сүрүн халааларбыт биһиэхэ биэс салааннан бараары турар. Ол курдук бастакы халаабыт биһиэхэ оттон бэйэбит оҥорор күннээҕи бу семинардарбыт улуус баһылыктарын, улуус тыатын хаһаайыстыбатын управлениеларын, департаменнарын халаайаччыларын заявкаларынан буолар. Бэйэлэрэ темаларын талаллар. Иккис салаабыт биһиэхэ бу улахан салаабыт күн бэҕэһээҥҥэ хаҕаланна. Биһин ибитигэр хыал хорук турар. Хэтте уон бу тыа хаһаайыстыбатыгар департаменыгар үлэлиир экономистары, бухгалтердары бу икки күҥҥэ улахан республиканскай семинар оҥоро сылдьабыт. Бу киирбит хаҥа сүүрээннэргэ олоҕуран бу электронный бюджет уонна система управления финансовой деятельностью деятельностью диэн икки судаарыстыбаннай системаҕа үлэлээһин туһунан. Үһүс хайысха үөрэхпит тахыллата буоларын курдук биһиэхэ потребительскай кооперативтар салааларын тематынан буолар. Холобура, быйыл биһиэхэ потребительскай кооперативтарбыт бастатан туран федеральнай сокуоммутугар элбэх уларыйыы, тэлэрийии киирдэ. Ону таһынан быйылгы тыа хаһаайыстыбатын өйүүр система уларыйыытыгар сөп түбэһэр гына чопчу бу кооперативтэр эрэ буолбакка уопсай хабааннаах соҕустук тыа дьонун ити вопроска үөрэтии буолар. Үһүс салаабыт оттон бу дьон сэргэ билигин күн бүгүн олох эрийэ-эрийэ ыйытар, улуустар ыйыталлар школа начинающего фермера үөрэхпит. Ону манна этэбит биһиги үөрэхпитин маайыттан хаҕалыары былааннаан олоробут, кэккэ үлэлэри ыытан олоробут. Уоннаттан бүтэһик халаабыт биһиэхэ бу дьэ хас биирдии нэһилиэкпитигэр үлэлиир тыаба хаһаайыстыбатын исписэлиистэригэр буолар. Биһиэхэ итинник быйылгыга ча хорук, сыал хорук турар. Сөп. Ото быйыл хас улууска сылдьар былааннааххытый уонна ол улуустартан эһиэхэ сайаапка кэлэр дуо эбэтэр бэйэҕит сүүмэрдээҥҥэ сылдьаҕыт дуо? Күн бүгүн оттон заявкалары хомуйтаан олоробут тыа хаһаайыстыбатын управлениеларыттан. Быйыл былааммыт оттон быһыытынан былырыын сүрбэк улууһугар кэлбиппит. Быйыл оттон эмиэ арый элбэх үрбэбиэс үрбалтыттан улуустарыттан хотулары холбоон туран оттон пока биһи специалистэрбит кэрийэр былааннаах олоробут. Тиийэммит били миэстэтигэр тиийэн үөрэхтэри тэрийтээн дьону эргини кыттыттан үлэ ыытыахтаах буоллахпыт. Оннук бөҕө буолла. Бу Дмитрий Анатольевич отен үгүс улууска бу Сахабыт сирин улуустарыгар сылдьыбыт, үлэлээбит киһи буолар былаан. Дьэ онуоха дьэ бу дьоҥҥо-сэргэҕэ тыа дьонугар дии ханнык информация ордук тиийбэтий? Оттон дьон-дьон араас буоллаҕа дии улуустарбыт оттон бэйэлэрэ араас-араас өйдөөх санаалаах диэххэ хөп буолуо ыыспатым буолуо онно холобура кэккэ улуустарга холобура хоту улуустар ылан көрүөххэйиҥ хоту улуустарга дьон оттон үксэ туох били судаарыстыбаттан өйөбүл баар боппуруостарын үксүн ыйыталаһар буоллахтара дии ити инник холобура хоруйдаах кэлэннэр биһигиттэн сүбэ малаллар дьонно биһигиттэн эппиккэ дылы били ирэ-хоро барытын кэпсээн дьэ дьон санаатын таайан оттон туһа оҥорор буоллахпыт. Онтон бу илин эҥээр онно центральнай улуустары ылан көрдөххө оттон Итиннэ дьэ туох дьэ дьэ эбитэ буоллар дьон арыйча били маннык информация өттүнэн хааччылыллаах диэн билитиэххэ наада. Дьэ бу дьоммутугар биһиги эргэбитигэр кинилэр сүрүн тыын боппуруостара методология буолар. Ол иһин оттон һыллата ити үлэбитин күүһүрдэбит, онно ити хайысхаҕа оттон төһө кыахпыт баарынан үлэлии сатыыбыт. Махтал, Дмитрий Анатольевич, бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥин ыалдьыттааҥҥын, бу курдук тыа хаһаайыстыбатыгар өйөбүл тула Санааҕын үллэстибиккэр, бу программалары кэпсээбиккэр, инникитин ситиһиилэри баҕарабыт. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, былырыын бу пандемия эпидемиологическай ситуация саҕаланыаҕыттан олохпут тосту уларыйыылар бөҕөтө киирбиттэрэ. Онуоха дьэ бу счетчиктары бэрэбиэркэлээһин үлэтэ тохтотуллубута. Онтон дьэ быйылгы сылтан саҕалаан кэккэ уларыйыылар киирдилэр, үлэ сөргүтүлүннэ. Ол туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Былырыын пандемия кэмигэр счетчигы уларытыыны тохтоппут мораторий быйыл сыл саҥатыттан уһулунна. Онон олохтоохтор бары болҕомтобутун счетчиктарбытыгар уурарбытыгар тоҕоостоох кэм. Ол бириэмэҕэ счетчиктар газ счетчигын поверкатын срога ааспыт счетчиктар даннайдарын закон этэринэн расчетное начислениенан ылбакка счетчик показаниятынан ылыллыбыттара. Мораторий срога бүтэн мантан ыла бэрэбиэркэ үлэтин саҕалыыр. Өскөтүн счетчикытыгар бэриллибит бириэмэтэ бүппүт буоллаҕына, от ыйыгар диэри хааччыйар хампаанньаҕытыгар сайаапка ыытан уларытарыаххытын наада. Өскөтүн туттар газкытыгар элбэҕи төлүөххүтүн баҕарбат буоллаххытына, кэлэҥҥит заявка хааллараҥҥыт уларытыаххытын наада. Хас биирдии счетчик бэйэтигэр паспордаах буолар, онно хайаан даҕаны поверкатын срога ыйыллар. Өскөтүн паспоргытын сатаан булбатаххытына эбэтэр бэйэтигэр суруллубатах буоллаҕына, тута интернет ситимигэр киирэн счетчиккыт моделин көрдөөн сиһилии билсиэххитин сөп. Бу счетчик буоллаҕына 2019 сыллаах. Хас счетчикка барытыгар буллаҕына манна тобулуотугар алларааннан сыла газовод буллаҕына туох год выпуска. Ол год выпускунан буллаҕына завод буллаҕына туох хайыр срок эксплуатации диэн таһаарар. Ол срок эксплуатации буллаҕына кини средний уон хыл берер. Ол уон хыла буллаҕына аастаҕына хас биирдии счетчикка бар, ону любой киһи көрүөн сөп. Счетчик срогуттан таҕыстаҕына эбии ааҕа туруон сөп. Онон кэккэ күчүмэҕэйдэри көрсүбэт туһуттан эрдэттэн болҕомтоҕо ылар ордук. Счетчигы уларытыы уһуна 10 күҥҥэ тиийэ буолуон сөп. Билигин аныгы счетчиктар бааллар. Арааһынай холобур счетчикын туруораан, онтугайын былаана автоматически анара показанияҕын уже ыыта турар. То есть эһиги былааны счетчикны туруораат, ол показаниятын им бере хатаабакыт, тиийдигит, тылан төлөөтүгүт бүттэ. Даже через онлайн Сбербанк төлөөн биһаат. Показаниятын хуруйа да хатаабакыт. Ити курдук биһиги счетчиктар тула олохпутугар биир наадалаах туох буоллаҕа дии. Иһитиннэрии сүбэ-ама. Билигин салгыы эһиги спорт сонуннарыгар күндү көрөөччүлэрбит болҕойуҥ. Ол курдук Россия хаҥкыһыта Олимпийскай чемпион Алина Загитова кулун тутар хүрбэһэттис күнүгэр сарсын Дьокуускайга кэлиэҕэ аатырбыт спортсмен муус устар бэстибээл чэрчитинэн Эллэй Боотур спортивный комплекс аренатыгар кыттара былааннанар. Ону тэҥэ муус дыбарыаһын эдэр иитиллээччилэригэр маастар-кылаас ыытара бэлиэтинэр наһаа үчүгэй оҕолорго дьэ. Салгыы барабыт олунньу үрбэ бэһис сүрбэх сыс күннэригэр Дьокуускайга Манчаары Баһылай аатынан республикатааҕы төрүт көрүҥэр кииннэрин Модун спорт комплексыгар мас тардыһыга Гаврил Десяткин, Күүстээх Дэһээккин өрөспүүбүлүкэ чемпионата ыытыллыаҕа. Бу күрэхтэһии туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии бүгүн ыалдьыт. баар буолуоҕа. Олунньу сүрбэ сүрбэ ахсыс күннэригэр Украинаҕа сүрбэ төрдүс төгүлүн ыытыллар. Норуоттар иккардыларынааҕы көҥүл тустууга турнир буолара күүтүллэр. Бу манна саха эрэн легионердары кыттыыны ылыахтара. Ол курдук Белоруссия, Киргизия, Румыния хамаандатыгар Ариан Тютрин, Нюргин Скрябин, Аял Лазарев, Андрей Бегоринев кыттыыны ылаллара күүтүллэр. Бастыыр иһин уолаттар бу турнирга кыттыахтара бу өрөбүллэргэ. Ити курдук спорт сонуннарын иһиттибит. Билигин салгыы Каракый тохтобулга, кылгас тохтобулга барабыт рекламаҕа баһаалыста. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө астыырданан, баҕар саҥарды уһуктан, харахтарын арыйан, күөх экрандарын холбоон, биһини кытта билгилэһэр дьоммут бааллара буолуо. Эһиэхэ саҥа күнтэн эҕэрдэтэ тутун. Аха, өссө төгүл үтүө сырданан сэргэхтик, үөрэн-көтөн эһиги уһуктуҥ. Онтон дьэ сандал сааһы кытта биһиги кэрэ аҥаардар олох долгуйабыт. Биһиги бырааһынньыкпыт олох күннэтэ чугаһаатар чугаһаан иһэр дии. Онуоха дьэ аха күннэтэ наһаа үчүгэй киһи дууһатын сылаанньытар, сынньатар кэнсиэртэр да буолаллар дии. Онуоха дьэ бэлэх сотору кэминэн биһилаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онуоха дьэ Эһиги кытаатыҥ диye. Аха, кытаатыҥ. Сөп. Кэрэҥ ардарын бу кэрэҥ ардар күннэрин көрсө, драгоценный кудю көмүс маҕаһыына кулун тутар 13 күнүгэр диэри Колесо удачи диэн аахсыйа биллэрдэ доҕоттор. Онон дьэ эһиги өскөтүн 2000 суумматтан саҕалаан өссө элбэҕи ыллаххытына эһиги бэртээхэй бириис ылар кыахтанаҕыт. Онон дьэ драгоценности Якутии тиийэҥҥит бэлэх ылыҥ уонна тутаарыччы өссө сыанлаах бэлэх ылан сүүйүөххүтүн сөп. Ону тэҥэ дьэ биһиги Инстаграм сирэйбитигэр бу ийэ, төрөппүт ийэ кыыһын кытта эбэтэрин кыргыттарын кытта хаартыскаҕа түһэн баран ыыттаххытына эһиги бу күрэскэ кыттаҕыт, куоластааһын тута саҕаланар уонна дьэ ким кыайыылаах, икки кыайыылаах драгоценности Якутииттан сертификат бэлэх тутар кыаҕа ылар. Онон дьэ биһиги Инстаграм сирэйбитигэр киирээриҥ уонна атын сиһилии быраабылатын көрөөрүҥ. Утро НВК Саха диэн бу биһиги саҥа күн сахалыы таһаарытын сүрүн сирэйэ буолар. Манна кириҥҥэ тэһигэ сурутуҥ, манна оттон биһиги ыалдьыттарбыт туһунан, итиэн оттон бэйэбит бу күннээҕи эпиир кэннинээҕи үлэ-хамнас туһунан сонуннары онно билэ-көрө сылдьыаххытын сөп. Утро НВК Саха сурутуҥ уонна бу ийэ оҕотун кытта кыттар күрэскэ эһиги хайаан даҕаны кыттыҥ. Өссө төгүлүтү хасырданан билигин хасыардааҥы Саха сирин сонуннара. Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева үтүө сарсырданан. Ньурбатааҕы киин балыыһа хирургия салаатыгар иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа хирургтара кэлэн икки күн устата үлэлээтилэр. Дьокуускай куораттан икки травматолог-хирург медицина катастроф сайаапкатыгар олоҕуран кэлэн, биэс киһиэхэ үрдүк технологиялаах эпэрээссийэни оҥордулар. Олор истэригэр суол саахалыгар эмсэҕэлээбит үс киһиэхэ уонна икки атын эчэйиилээх киһиэхэ наадалаах медицинскэй өҥөнү миэстэтигэр оҥордулар. Маннык үрдүк категориялаах исписэлиистэр улуустарга тиийэн үлэлииллэрэ бары өттүнэн табыгастаах. Улуус эмчиттэрэ уопут мунньуналларыгар да туһалаах. Салгыы бор травматологтар Сунтаар улууһугар тиийэн үлэлиэхтэрэ. Уопсайынан Ньурба улууһугар бу балыыһа травмоцентр второго уровня диэн буолан турар. Администрацията мин бүгүҥҥү санаабынан буоланы этэҥҥэ үлэлииһи быһыылаах. Маннык холобура расходный материаллары булан биэрэр вовремя атылаһар буолуохтарына элбэх киһини элбэх киһиэхэ көмөлөһүөхтэр этэ. Биполярный протез диэн турурдубут. Ньурба балыыһата администрацията атылаһан биэрдэ ырыһахтарга. Онон химэстээн ырыһахтарга специализированный высокотехнологичный көмө оҥоһулунна диэххэ наада. Онтон Намнааҕы госавтоинспекция үлэһиттэрэ суолга сэрэхтээх буолуу бэрээдэгин олохтууллар. Оҕо олоҕор уонна доруобуйатыгар куттал суох буолуутун хааччыйар тэрилтэлэр истэригэр сүрүннээн үөрэх кыһалара дьарыктаналлар. Бу сылга үктэнэн баран Намнааҕы иккис нүөмэрдээх орто оскуолаҕа суол инспекциятын үлэһиттэрэ тохсус тэрээһиннэрин ыытталлар. Көмө материалга мобильный городок диэн суол быраабылатын үөрэтэр, көрдөрөр бэлиэлэри туһанан кырачааннар билиилэрин кэҥэтэллэр. Оҕо болҕомтото мөлтөх, түргэнник аралдьыйар. Онон аҥардас бобуунан эрэ муҥурдаммакка, оҕо өйдүүрүн курдук быһааран, өйдөтөн биэрэр көдьүүстээх диэн ГИБДД үлэһиттэрэ этэллэр. Сүрэхтээх буолууга туһаайыллыбыт тэрээһиҥҥэ оҕолор интэриэһиргиир боппуруостарын биэрдилэр. Маннык курдук хабааннаах үлэни уһуйааннарынан, оскуолаларынан ыыталлара былааннанар. Маннык городоктаах школа түөт бар. Олорго мен барытыгар киирэммит туох кыалларынан кэпсии сатыыбыт. Сарсыарда оскуолаҕа оҕо кэлэригэр биһи баар буола сатыыбыт. Пешехода хардыбат иэн түгэннэрэ баар булааччы. Быйыл оннук тахсыбыта. Кыыс эчэйэн балыһа киирбитэ. Массыыналаах киһи буллаҕына там пока административное расследование. Россия хаҥкыһыта олимпийскай чемпион Алина Загитова кулун тутар сүүрбэ сэттис күнүгэр Дьокуускайга кэлиэҕэ. Аатырбыт спортсмен муус устар фестиваль чэрчитинэн Эллэй Боотур спортивнай комплекс аренатыгар кыттара былааннанар. Ону тэҥэ муус дыбарыһын эдэр иитиллээччилэригэр маастар-кылаас ыытара бэлиэтэнэр. Алина Загитова Россия соҕотохтуу кыттар хаҥкыһыта. 2018 сылга Олимпийскай оонньууларга соҕотох хаҥкылааһыҥҥа чемпион, аан дойду чемпиона уонна Европа Гран-при финалын кыайыылааҕа. Россия чемпиона 2018 сылга Олимпийскай оонньууларга хамаанданан кыттыыга үрүҥ көмүс мэтээл Европа чемпионатын үрүҥ көмүс мэтээлин хаһаайына. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Ити курдук сарсыардаттан эһиги сонуннары билэ истэ сылдьыҥ доҕоттор. Манна биһиэхэ бу WhatsApp-пытыгар интириэһиргээбиттэр. Эти күүстээх дэһээккин мас тардыһыны ханны көрүөххэ сөбүй диэн баһаалыста этиэҥ до диэбиттэр. Оттон sportyakutия.ru диэн Instagram сирэйи булуҥ доҕоттор. Онно бу быһа холбонуулары күннэтэ оҥороллор. Ити ыытылла турар волейболга чемпионаттан да буоллун, оннуттан бу финальный киирсиилэри мас тардыһын эмиэ бүгүн көрдөрүөхпүт диэн суруйбуттар. Онон sportyakutия.ru инстаграмы булаҥҥа сурутаарыҥ. Сөп уонна бу кэлэр чааска биһиги эмиэ ыалдьыттаахпыт. Сүрүн судьуйа кэлэн ыалдьыттыаҕа, кэпсиэҕэ, онон салгыы биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Эдуард Пекарскай аатынан Игидэй орто оскуолатын библиотекара Гизелла Сафроновна Попова нэһилиэк историятын олорон ааспыт дьонун сырдык ааттарын үйэтитэр сылтан кини Кыайыы 75 сылыгар Дэбдиргэ холкуостара кинигэни хомуйан таһаарбыта уонна быйыл Алексей Бояров 125 сылыгар эмиэ дьоһун кинигэни таһаарда. Билигин салгыы сиһилии ону көрүөххэ. Баай историялаах, үгүс кэпсэммэтэх сэһэннээх, Игидэй сирин-уотун, дьонун-сэргэтин туһунан чахчыларга олоҕурбут кинигэни бэчээттэтэр ыра санаа Гизелла Сафроновнаҕа өртөн баар. Норуот учуутала Анна Павловна Варламова суруйан хаалларбыт Игидэйдэр уоттаах сэрии сылларыгар үлэтин тирэх оҥостон, икки сыл устата хомуйбут матырыйаала Дэбдиргэ холхуостара кинигэтигэр түмүлүннүлэр. Дьоһун үлэ кэрэхсэтэрэ да үгүс. Биһиги оскуолабыт «Точка роста» федеральнай программаҕа киирэн үлэлиир. Инньэ гынан кинигэ көннөрү кинигэ курдук буолбакка, кини туох эрэ уратылаах буолуон наада диэммин толкуйдааммын, бу кинигэбэр QR-коду киллэрбитим. Манна буоллаҕына туох баар били Аҕа дойду улуу сэриитигэр сөптөөх материаллар бу QR-кодунан электроннай материаллар көстөллөр. Биһи нэһилиэкпитигэр Попов Альберт Владимирович диэн айар киһи баар кини материалларын бу манна бу кинигэбэр киллэрбитим. Бу маннык үчүгэй баайа докумуоннар бааллар. Бу докумуоннары киһи үөрэттэҕинэ, холобура чинчийдэҕинэ, оччотооҕу кэм ыараханын өссө киһи ордук өйдүүр эбит. Бу Лыппа холкуос холобура ылан көрдөххө, сэрии саҕаланыан иннинэ үс сүүсчэкэ кэриҥэ сылгылаах эбит. Онтон сэрии кэнниттэн баара суоҕа 19 эрэ сылгылаах хаалбыт. Холобур итинниҥин чахчылары киһи булуон сөп. Уонна бу Лыппа холкуоскуттан наһаа элбэх киһи көспүт эбит. Онтон Кыһыл Кулаада холкуоска наһаа элбэх киһи аччыктаан хоргуйан өлбүт эбит. Игидэй оскуолатыгар академик Эдуард Пекарскай аата иҥэриллиитэ, үөрэх кыһата тирэх көрдөрүүлээх оскуола буолуута, бастакы учебниктар, кинигэлэр кэлиилэрэ, үөрэтэр үлэ киэҥ хайысханы тутуспута бу барыта Саха СССР үөрэххэ уонна доруобуйаҕа харыстабылын бастакы наркома, биир дойдулаахпыт Алексей Бояров аатын кытта быһаччы ситимнээх. Алексей Федотович Бояров туһунан мин аан бастаан бу Дэбдиргэҕэ бу оскуолаҕа үлэлии кэлэн бараммын истибитим. Онно мин бастаан кэлбит сылбар музей баар этэ. Оскуола музейа диэн. Ол музейга буоллаҕына Афанасий Степанович Бойтунов диэн киһи үлэлиир этэ. Уонна бу Бояровка интэриэһи бу арааһа аан бастаан кини миэхэҕэ оттон биэрдэҕэ буолуо дии саныыбын. Онон бу кинигэҕэ бу Афанасий Степанович Бойтунов, Николай Иванович Пахомов, Николай Ильич Лопатин, Варламова Анна Павловна кинигэҕэ кинилэр бу Бояров туһунан оҥорбут үлэлэрэ көстүөхтээх диэн. Бу курдук Гизела Сафроновна сотору кэминэн өссө биир дьоһун үлэтин бар дьонугар бэлэх уунаары түбүк үөһүгэр сылдьар. Аһам күнү доҕоттор биһиги эпиирбитин салгыы ыытабыт. Бу IT диэн тыл ди кэлин биһи олохпутугар элбэхтэ баар буолла. Эдэриттэн мэнигэр тиийэ күөх экранынан радионан элбэхтэ истэбит. Оннук эдьэ. Ол курдук Сахабыт сиригэр мин идэм IT диэн республикатааҕы күрэс номнуо алтыс төгүлүн быйыл ыытыллар. Быйыл бастакы сүүмэрдиир түһүмэҕэ Таатта улууһугар ыытыллыаҕа уопсайа 1,5 тыһыынча үөрэнээччилэр уонна устудьуон кыттыахтара. Билигин биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Ол курдук ыалдьыппытын кытары көрсөбүт. Саха Республикатын IT салааны сайыннарар түмсүү бэрэссэдээтэлэ технопарк эксперэ сүрүн тэрийээччи Максим Стручков биһиэхэ бүгүн бар Мичил Стручков аха барыстыгын Мичил Викторович үтүө сэрдэ болду. Үтүө сарсыарданан күндү Саха сирин көрөөччүлэрэ бу биһиги моя профессия мин идэм да диэн IT диэн республиканскай конкурспутун быһылга алтыһын ытабыт. Биһи сыл ахсын саҕаланыыта оргкомитет буламмыт үлэбитин уже саҥалааммыт билигин былаан бөҕө. Конкурсу булаҕына бу март ыйга кулун тутарга Таатта улуһуттан саҕаланыаҕа. Онон булан ол конкурспут быһыынан диэн 1500 оҕо кыттан аһыктаах. Да, оскуола уонна студент Оҕолор кинилэр былаана бэйэлэрин туох IT хайысхаҕа хайдах саҥа профессияҕа идэҕэ бу бары билэрбин курдук перспективный направление. Ону конкурспут сыала-соруга диэн ити маннык специалистар биһи саха сиригэр элбэх буолуннар диэн ытыллар. Онон конкурспут былаана үс туох хайысханан, то есть бары билэрбин курдук пандемия буолан биһиги былааны дистанционный формат ыытабыт. Оҕолор былааны бэйэлэрэ ыла дьиэлэригэр олороннор оскуолаттан удаленно кыһан кыттыахтара. Вот. Иккис хайысхабыт диэн формаппыт диэн очно син бир бирден улуустарга эмиэ тыллыаҕа. Онно бараммыт биһиги команда буламмыт бараммыт онтон эмиэ ыытабыт. Вот. Онтон өссө заочный диэн бар. Заочный диэн это оҕолор булан эмиэ кытталлар. Онно били саха сири булана улахан дии дии хорох сиргэ бу интернеттер ыарахан туохтар мөлтөх соҕус сиргэр онно эмиэ дистанционно кэлэн кытталлар диэн. Оттокор номнуо 2016 сылтан ыытыллар, онуоха дьэ оттон кыттааччылар ахсааннара сылын ахсын элбии турара буолуо дии. Отон бары билэрбин курдук билин былырыын ааспыт сылга тыһынчатын тахса оҕо кыттыбыта. Билигин була биһи сылбыт плана 1500 тен болар. Ону отон оҕолор бэйэлэрэ интэриэстэрэ олох туох күстээх диэн тиэххэ сөп. Улуустартан кытталлар да. То есть бастакы сылгыларга биһи куораттан халаапылахпына, онно алтон оҕо кыттыы плана билигин уже хас сылтан сыл улаатан иһэр. Оттон холобура бу алтыс төгүлүн тыллар сылтан сыл баҕар тэрээһиҥҥэ туора уларыйыылар бааллара буолуо быйыл тоҕо эмит уларыйыы киирдэ дуу? Атын бу туохпут бары билэрбин курдук бу билигин IT түгэр саамай улахан масштабный конкурс буолар. Онно булана туох сүрүн уратыта диэн IT хайысха үлэлии сылдьар оҕолор специалистар дииллэр IT специалистар кинилэр организационный момеҥҥа кытталлар. Онно ити туох быһыытынан булана критерий били сүмэрдээһин критерийин булан уларытыы кирэр. Онон ити конкурс кыттыы планы барбыт булахына уже эн IT хайсыга бэҕин маны профессиональный компетенцияны уже хайнарар туох диэн кыах кыах бар биэрэр диэн. Онтон өттөхүнэ ити үс направление бар. Били мобильный сайт, то есть мобильный приложение сайт уонна вот компьютерный игры диэн. Ити үс хайысха ыытыллар. Онтон түмүктүүр түһүмэх хайдах буолуоҕай? Хайдах наҕараадалыыгытый кыайыылааҕы? Бастыҥын симирдээһин бу март ый уонна апрель буолар. Финалбы планы биһиэнэ уже от майга хаалар. Майга ха, майга болар. Онон кыайыылаахтар кинилэр бу Саха Россия үрдүн университеттарга киирэр туох диэн наградалалар. Оттон быйыл тоҕо Тааттаттан хаҕалаатыгытый? Отон Тааттаттан кинилэр Таатта улууһа күүстээх да диэн олох биһи бастакынан диэт уже били бастакынан ытых барабыт диэннэр уже түргэн холстук организационный буолан хайылсылар диye курдук. Ханаалары биллэрбиттэр. Ол иһин атын улуустарга биһи бэйэлэрин заявкаларына хайыбыт. Кинилэр биле төһө элбэх оҕону кытталларынын, төһө маннык администрация района туга көмө баар буоллаҕына диye курдук. Улахан туох улахан туох качестволаах мероприятие буолан улахан кинилэртэн хаалаатыбыт. Сөп, онотон хайдах бу холобура билиэхтэрин би балыһынньаны Тон балыһынньан официальный сайтка көрөхө ым английскайды улана ым п это вот моя профессия да тире it.ru диэн сайт киреннер балыһынньаны көрөннөр онно бу ханнык улуустарга ханнык чыһыларга буолуохтарын хөптөнү көрөннөр кыттыахтарын хөптөр. Хас класстан диэн этени? Хэттис 11 класстан оскуола оҕолоругар студеннарга булан среднее профессиональное образование, он оттон ол вуз да студеннар кыттыктар хөптөр. Сөп, дьамахтал Мишель Викторович бу буолаары турар тэрээһин үрдүк таһымнаахтык аастын. Биллэн туруттан элбэх оҕо кыттыыны ыллын. IT бу дьэ специальнэһи баһалаатын диэн биһиги биллэн турар баҕара хаалабыт. Эйиэхэ махтал. Оттон оҕолоргутун төрөппүттэргэ этим да оҕолоргутун булан бу IT хайысха ыытахтын баара буолахтына биһи бу конкурспута кэлэн кыттан ситиһин бу туох направление билигин улахан перспектива. Оннуга сөбүлэһэбит. Махтанабыт. Дьэ, салгыы сандал сааспыт салаллаан, билигин наһаа үчүгэй күннэр биһигини үөрдэллэр, көтүтэллэр. Онуоха дьэ норуот күүһэ, көмүл күүһэ диэн саха өс хоһооно этэринии бу Хатас олохтоохторо бары күргүөмүнэн мустаннар, оҕолоругар даҕаны, бэйэлэригэр даҕаны анаан хаҥкылыыр сир оҥоро сылдьаллар эбит сөп. Ону билигин биһиги көрүөххэ уонна үтүө холобур оҥостуохха. Чэбдик салгыҥҥа хаҥкылыыр баҕаттан урбаанньыттар Хатас нэһилиэгин олохтоохторо биир санаанан сомоҕолоһон, биир киһи курдук ис сүрэхтэн буор-босхо хаҥкылыыр сири оҥороллор. Нэһилиэнньэ бэйэбит дьоммут кэлэннэр манна сынньаннынар гына оҥоһулунна бу норуот күүһүнэн. Оттон бары ким да туора турбакка бары хатастар уруккуттан түмсүүлээхпит. Ону кэлэммит ким тугунан көмөлөһөрүнэн бу оҥордубут отут да Билигин үлэ күөстүү оргуйар. Урбаанньыт уолаттар утуу-субуу кэлэн уу куталлар. Хатас Дьокуускайтан 16 километр ыраах буолан билигин дьиэ таһыгар хаҥкылыыр муус баара дьол. Инникитин хаҥкыны уларсар сири шашлык атыытын былаанныыллар. Катокпут идеята киирбитэ иһин ыраатта. Быйыл буллаҕына планеркаҕа олороммут по молодежи и спорту туохпут специалистпыт председатель Хатас ыччата диэн хамсаныы бар. Ол хамсаныы председателэ буоллаҕына бэйэтин илиитигэр ылынан катогу уопсайынан олоххо киллэриэххэ наада диэн буолла быйыл. Бастыы күнүгэр буоллаҕына улахан бай тэрээһин курдук оҥорбуппут. Астаах-үөллээх палатка ыйын тардаммыт үчүгэйдик олорон эриммит аҕалаабыппыт, алаадьы буһарпыт, плов буһарпыт. Билигин буоллаҕына түмүктэнэн эрэр үлэбит. Биир санааннан бары көмөлөөн оҥорбут хаҥкылыыр сир өссө күндү диэн олохтоохтор үөрүүлэрин үллэстэллэр. Манна чугас олоробун. Инньэ гынан оҕолор мигин бу иннинэ куоракка киирэн хаҥкылыыр эбит буоллахтарына бу һырыыга дьиэлэрин таһыгар хаҥкы кэтэннэр манна хатааһылахтан хөпөбүт диэн испэр олус үөрэн турабын. Онтон бу каток оҥоһуллуутугар Хатас дьоно сэргэтэ бары кыттыһан, бары буор босхо Хатас урбаанньыттара, водовозтаах уолаттар кэлэннэр уу кутан бары кыттыһан оҥорбут катоктара буолар. Оннуттан аан бастаан манна кэлэн Пиманов Сергей Сергеевич диэн бу Хатаспыт нэһилиэгэр олус элбэх үлэни оҥорор, водопровод чааһын бартын кини көрөр, үчүгэй баай патриот киһилээхпит. Ол киһибит кэлэн грейдеринэн астарбыта. Дьол кэнниттэн Хатаспыт нэһилиэгин дьоно эһэргэтэ кэлэн манна ким күрдьэхтээх, ким лаппаакылаах кэлэн көмөлөһөн, хаарын күрдьэн. Хатас нэһилиэгин дьоно эһэргэтэ урут-уруккуттан даҕаны маннык благотворительнай акцияларга, благотворительнай дьыалаларга олус көхтөөхтөр. Ол иһин бары даҕаны үөрэ-көтө ылыммыттара. Онон били уолаттар үлэлии сыртахтарына видео оҕустуоста инстаграмҥа таһаарбыппыт, стористаабыппыт игин онно дьоннор оо дьэ биһини тоҕо эрдэ ыҥырбатаххытый игин диэччилэр олус элбээн киирэн барбыттара. Онтон биһиги үөрбүппүт. Үтүө дьыала хамсааһынан бу курдук хаҥкылыыр сир күн бүгүнүн үлэ күөстүү оргуйар, олох сотору кэминэн арыллыаҕа. Бу курдук күндү доҕоттор эһиги эмиэ нэһилиэккитигэр маннык холобуру ылаҥҥыт бу урбаанньыттары уонна олохтоох дьону хамсаҥҥыт үрдээччи хаҥкылыыр сир оҥоруоххутун сөп. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Николай Мигалкин, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук Хаҥкалыыр сир сылтан сыл ити туһунан элбээн иһэрди холобур нэһилиэктэргэ, улуустарга даҕаны дии. Наһаа уонна бэйэ күүһүнэн дьон-сэргэ түмсэ түһэн баран өшө баатык оҥоро инник тэрийэ сылдьаллара олус үчүгэй. Билигин биһиги салгыы айар кинигэ, национальнай кинигэ кыһата күннэтэ биһиэхэ бу Саха сирин олохтоохторугар бииртэн биир саҥа сонун кинигэлэри оҥорон таһаарар, тарҕатар. Билигин биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук биһиэхэ айар кинигэ кыһатын рекламаҕа менеджера Сардана Осипова бүгүн баар. Сардана дорообо. Үтүө Сардана. Кинигэ оҕотутан кэлбиккин бүгүн биһиэхэ. Устуупканнан да Наһаа үчүгэй. Дьэ, бу туох аҥа кинигэлэр таҕаслары баһаалыста тылы иэхэ биэрэбит туппаппыт. Үтүөкүннэн бу хаҥатаххыбыт кинигэ вышивка Бисерем диэн Жиркова Людмила Петровна, Голикова Айталина Нариноновна оҥорбут кинигэлэрэ. Бу манна холобур туһанан киһи хаһан даҕаны оҕуруон испэтэх да киһи тиһиэн сөп. Үчүгэй техниката, мастер-класстар, туох материал туһанылларын барыта сурулла сылдьар. Эбитин хаамай үчүгэй диэн выкройкалара бааллар бу иһигэр. Оҕуруоҥ оҥоһук хаһан баар үйэлээх буолар. Өҥө дьүһүнэ сүппэт, ол иһин холобур оҕуруоттан дьоҥҥутугар бэлэхтээтэххитинэ олус үчүгэй подарок буолан сөп кэлин. Халгы барабыт. Бу иккис кинигэбит Лена Диодорова «15 историй о том, как сделать себя» диэн кинигэ. Бу кинигэ киһини сүргэтин көтөҕөр, нууччалыы эттэххэ вдохновляйдыыр, мотивациялыыр кинигэ. Манна 15 уһулуччу олохтоох дьон олох интервьюлара кирдилэр. Холобур, манна оллаана олоххо сыһыаннара, семья хайдах көрөллөрө, бизнеһи хайдах оҥороллоро индия курдук киирэ сылдьар. Вопростардаах. Холобур, Алена Утай киэнэ бар, Артемка, Артем Винокуров историята бар, элбэхчэ үгүс билиилээх дьоннор историялара бааллар. Үсөбө хартыскалардаах. Саха сирин биллэр дьонун туһунан. Бу маннык подкаст баар этэ, как скажешь диэн. Ол онон оҥоһуллубут кинигэ. Кинигэ буолан таххыбыт. Бу чугастык мантан көрүөххүтүн сөп. Браво-лардаах диэтибитти. Холобур киһи манааҕын олоҕун хайдах көрөрүн ин уларытыан хөп онно мотивацияланан холобур бэйэтэ дьыаларынан хөп инде курдук киһини маннык Мин дьыалаларым баарабыт. Сөп, салгыы барабыт. Салгыы барабыт. Как мы влюбились в Якутию и чуть не остались там навсегда диэн кинигэ бар. Бу манна омук сириттэн кэлбит икки уолаттар, Пьер уонна Стив диэн уолаттар саха сирин кэрийэллэрин туһунан. Холобур, кинилэр кэрэһиттэргэ сылдьаллар, түмэллэри кэрийэллэр, хахалар хантан кэлбиттэрин үөрэтэллэр, ааҕаллар, саха тылын туһунан интириэһиргииллэр. Ону барытын маннык нууччалыы уонна английскайдыы үчүгэйдик курулла сылдьар. Биһиэхэ биэрэрин биһи көрдөрүөхпүтүгэр көрөөччүлэрбитигэр. Ити кинигэни холобур омук сиригэр ийэн күлэдии барарга илдьэ барыахха сөп, уонна бэлэх быһыытынан туттарыахха сөп. Саха презентациялыыр кинигэ. Чеба. Боростой мин аныгылыы типтээхтик суруллубут, ол иһин ааҕарга эн хотургу. Сөп. Халгы барабыт. Бу уус-уран айымньы Любовь Готовцева Тыын диэн кинигэтэ. Бу манна аан дойдуну ыарыы аймаабыт. Ол түмүгэр буоллаҕына хака дьоно хака хэрэр ол ыарыы кэлбит, онно ол түмүгэр хака дьоно хайдах буолбуттарын туһунан холобур ким эрэ үтүө санаатыттан үтүөрэрин туһунан ким эрэ холобур куһаҕан тыллаах тыыннаах киһи буолан наоборот куһаҕан буоларын туһунан индия курдук суолтата диэн ити кинигэни ааҕан баран айылҕалыын бииргэ буолуохха, айылҕалыын ситимнээх буолуохха диэн түмүккэ киһи кэлиэхтээх. Салгыы бу Наталья Конешникова кинигэтэ куруук атыыга баар биһиэх. Түөрт кинигэтэ бары бааллар. Бу маны кэрэҥ ардах күннэригэр бэлэх биэрэргэ олус табыгастаах. Маны түөрт кинигэтэ бары бааллар. Канадалара эмиэ чэпчэки, куорат иһинэн. Кинигэлэри биһиэхэ биэрин сыра Салгыы акцияларга киирэр эбит буоллахха, билигин кэлэн ардар күннэригэр анаан туох тэрийдибит, маннык акция тэрийдибит Ээ, бу хомуурунньук диэбит эбит Хомуурунньук тэрийдибит. Бу Иисус хомуурунньуга диэн тэрийдибит. Мин мин көрдөрүөм арагалары. Бу маны улахан холобура туох-туох баар бу холобура? Манна иһигэр бу хаста кинигэ бар. Иһигэр быкрайкалаахтар, мастер-класстардаахтар, таҥаһа хайдах тигэргэ, үчүгэй баайыт маннык инструкция курдук кинигэлэр. Ну, холобур, иистэниэн баҕалаах киһи маны ылан баран туһаныан сөп. Кэлин олоҕор, игин холобур, оҕолоругар да тигиэн сөп, дьонугар да тигиэн сөп. Бэлэхтэтэлиэн игин сөп холобур. Олус үчүгэй кинигэлэр. Барыта биир Бу иһинээҕитэ барыта дии бу. Аны бу хомуурунньугунан сылдьарыгар сыаната 2000 солкуобай. Онтон кини холобур маннык тус-туспа атыластахха 404 мөһөх биһэн солковой болар. Будан барыстаах. Маннык ылан бараттан аймахтарар барыларыга. Билдилер. Аха. Оттон жа хаңа маннык аахсыялар бааллар дуу, өссө туох эбии хонун дуу иһитиннэрии курдук. Оптом оптом атыылаһааччыларга маннык акция баар. Холобур бу кыракый кинигэлэр бааллар дии блокнот садовника, огородника, узор орнаменты, иистэнньэҥ блокнота бу балары уоннуу экземплярынан ыллаххытына бу Иисус кинигэлэригэр чэпчэтиилээх буолаҕыт биһан бырыһан. Бу иһигэр эмиэ үчүгэй баайдык иистэнньэҥ блокнота эмиэ үчүгэй баай кинигэ. Бу манна үчүгэй баайдык бу туох хайдах туу мерканы ыларган барыта хурулла сылдьар. Орнаменнар үчүгэй баайдык бааллар. Онно үлэлиибит кулун тутар манныгы күнүттэн сайтка скидка буолуохтаах элбэ бырыһан сайтынан хакастаан диэн ыгырабын. Тоҕо диэтэр сайтынан удобнай. Бэҕэт кимниин кэпсэппэххэ сакааска суруйан кэбиһэхпин. Сайкыт адреһэ уларыйбыта дуу? Ayar.ru диэн. Э, буолбута дии. Инстаграмҥа эмиэ хакаслабыт, ол курдук Инстаграмҥа ами ayar.ru диэммит. Сөп. Махтал Сардана бүгүн дьэ бу кинигэ тутуурдаах кэлэн биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр бу билиһиннэрбиккэр, кэпсээбиккэр Онон дьэ, дьиэ хаһаайкалара, эбээлэрэ, эһээлэрэ бу курдук бэртээхэй бэлэҕи эһиги ылаҥҥыт чугас бу кэрэ аҥааргытын үөрдүөххүтүн, киниэхэ соһуччу бэлэх оҥоруоххутун сөп эбит. Билигин күндү көрөөччүлэр биһиги кылгас рекламаҕа тохтуубут, баһаалыста. Сарсыардаттан сырдык араһан арыылаатын баргытын үөрү кыыма үүммүт күннүн сүрэх айа сандардын эһиэхэ түһэ сырдынан аҕырды болуҥ доҕоттор. Күлэ-үөрэ мичилийэ, сырды, сыдьаайа сылдьыҥ, этэҥҥэ чэгиэн, чэбдик туруктаах, этэҥҥэ сылдьыҥ диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Салгыы эһиги биһигитинин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Бу чааска саха сатаабата суох кэрчик эмиэ хайаан даҕаны баар буолуоҕа. Дьэ, бүгүҥҥү күҥҥэ ким ыалдьыттыырын, туох туһунан буоларын биһиги сотору кэминэн билиэхпит. Эһиги WhatsApp электр билигин биһиги тохтуубут. Эти Загитова хаһан кэлэри диэн ыйыппыттар. Маны оттон мин ити алҕас сыыһа хасын кэлэр диэн бистим. Кулун тутар эрдэ аҕалам хатааммын. Онон кулун тутар сүрбэ хэттис күнүгэр ити олимпийскай чемпион Калина Загитова Дьокуускайга кэлэн ыалдьыттыаҕа. Кулун тутар сүрбэ сэттис күнүгэр кэлэр саҥа үүнэр ыйга. Аха, сөп дьэ. Билигин биһиги саҥа чааска, саҥа күҥҥэ күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 37-38 күнүһүн сүрбэ 4-сүрбэ 6, илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 32-36 күнүһүн сүрбэ 3-сүрбэ 8, соҕуруу улуустарга сарсыарда 33-35 күнүһүн 17 сүрбэ, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 38 тиоддон күнүһүн сүрбэ 5-30, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 38 тиоддон 2 күнүһүн 32-33, Арҕаа улуустарга сарсыарда сүрбэ 8-35 күнүһүн сүрбэ сүрбэ 6, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда сүрбэ 7-38 күнүһүн сүрбэ 3-33, Дьааҥыга сарсыарда 33-37 күнүһүн сүрбэ 7-31, Хотугу Лурҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 33-42 күнүһүн 32-38 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускайга бүгүн сарсыарда 39 градус тымныы, салгын баттаҕына 766 миллиметргэ тэҥ, тыала суох. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга сүрбэ алта, сүрбэ аҕыс градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ сабаҕалаан тиэрдэллэр. Дьолус үчүгэй, олус сылаас кэрэ күннэр биһигини тулалыыллар. Үтүө сарданан күндү тапталлаах уолбутун, убайбытын, аҕабытын, кэргэммин Евгений Фомины аанньалын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн чэбдик доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиини, баҕа санааларыҥ барыта туоллуннар, эҕэрдэни кытары дьоллоох Дьокуускай куораттан дьиэ кэргэниҥ илдьитин эҕэрдэтин ыыталлар. Дорооболорун саҥа киинэ хаһан таххарый диэбиттэр. Бу тугу ыйыппыттар эбитэ буолла. Оттон саха сахалыы саҥа киинэ диэн ыйыппыттара буолла. Мен эрэдэхпэ Пугало диэн киинэ күн бэҕэһээ бүтүн Россия үрдүнэн прокатка тахсыбыта. Онон көрөбүллэргэ эмиэ бука диэн бары көрө хатаарыҥ. Сөбдьэчи курдук сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин ыытан иһээриҥ, онтон билигин биһиги сарсыардааҥы сонуннарга тохтоон ааһыахпыт. Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева, үтүө сарсырданан. Коронавирунан ылдьыбыт киһи ортотунан 14 күн иһигэр чөлүгэр толору түһүөн сөп. Маныаха киниэхэ физиотерапия, эмтиир гимнастика, массаж араас көрүҥэ сөптөөх аһылык көмө буолар. Ити туһунан эмтиир физкультура уонна спортивнай медицина республикатааҕы киинигэр арыллыбыт ковид кэннэ реабилитациялыыр кииҥҥэ бэлиэтээн этэллэр. Бу киин арыллыаҕыттан ол эбэтэр сэтинньи ыйтан номнуо 536 киһи кэлэн эмтэнэн чөлүгэр түһэн таҕыста. Манна 30 куойка баар, онтон Абалаахха баар реабилитациялыыр кииҥҥэ эмиэ оччо куойканы арыйан үлэлии-хамсыы олороллор. Тыҥалара 10% эмсэҕэлээбит дьон үтүөрэн тахсара баар суол диэн эмчиттэр этэллэр. Күн бүгүн манна 30 киһи араас аныгы оборудование көмөтүнэн доруобуйатын тупсарынар. Эбэн эттэххэ, тустаах кииҥҥэ ыарыы кэннэ өрүттүбүт ПЦР анализтара ыарыы суоҕун көрдөрөр дьон киирэн эмтэнэр бырааптаах. Холобура, нэһиилэ хаама сылдьар дьоннор, үһүс этажка кыайан тахсыбат дьоннор биир неделя буоланнар олох спокойно үһүс этажка тахсар буолаллар. Именно только лечебный физкультуранан массаж, да, вот дренажный массаж оҥоробут, физиолечение, да, у нас холобура үчүгэй аппаратуралаахпыт, физиоаппаратура, магнитотерапия низкочастотная диэн сөп. Ол былаана отек уонна туох воспалениены эмиэ ылан кэбиһэр. Наһаа үчүгэй көмөлөһөр. Аны били ковидтаабы дьоннор депрессивный состояниелахтар үксүлэрэ. Онно эмиэ көмөлөһөр утуйалларыгар, давлениелара түһэригэр, тахсарыгар. Онтон Хатас оскуолатыгар биэрэ сараскылара быктылар, помидор кытарда, ону тэҥэ тюльпан тылынна. Үөрэх кыһатыгар агрохайысхалаах бырайыагы иккис сылын олоххо киллэрэллэр. Саҕалааһын табыллан, гидропоникаҕа олордубут үүнээйилэрэ күөҕүнэн чэлгийэр. Бастакы помидоры сөр тохсунньу ый ортото боруобалаабыттар. Төгүрүк сыл дьиэҕэ-уокка үүнээйини олордуохха сөбүн, онон Хатас оскуолатыгар лаппа бигэргэтэллэр. Билигин үөрэнээччилэр учууталларын кытта 6 тыһыынча петуния сибэкки араскытын тартаран, икки аҥаар тыһыынча ук минньигэс биэрэһи олордон сааскы түбүккэ түстүлэр. Былырыыҥҥыттан иһин хайдыы барда диэххэ сөп. Үчүгэй бу грант грант кыайаммыт бу разводочный теплица туттардыбыт. Аҕыһын квадраттаах. Вот иннэ улаана биһи рассадабытын барытын ити теплыйга олордуохтаахпыт. Где-то 20 марта таһаарабыт барытын. Ол теплицабыт эмиэ сылаас буолар. Иһирдьэ сылаас парниктаах, күн киирэр светоотражающий сотовый поликарбонатын оҥорбут. Амма улууһугар мүөттээх ыҥырыылары иитээччилэр ассоциацияларын тэрийдилэр. Улууска ыҥырыы иитээччилэр ахсааннара эбиллэ турар. Ааспыт сылга 15 фермер баар эбит буоллаҕына, билигин сүүрбэччэ киһи бу дьыаланан дьарыктанан баҕарарын биллэрбит. Мантан сиэттэрэн фермердэр улууска мүөттээх ыҥырыыны иитээччилэр ассоциациялара тэриллиэн наадатын туһунан туруорсубуттар. Бу ассоциация ыҥырыынан дьарыктанар дьон быраабын харыстааһыҥҥа, граҥҥа кыттыыга көмө-тирэх буолуоҕа. Амма улууһун дьаһалтата, тыа хаһаайыстыбатын управлениета фермердэргэ мүөттээх ыҥырыыны атыылаһалларыгар көмө оҥоруохтара. Биһиэхэ улууспут үрдүнэн 15 киһи дьарыктанар уопсайа. Бэстии, алталыы сорохтор биир киһи уон уулейдаах. Тону күүскэ хайданара быйылгаттан Былырыын биллибиттэрэ, холобура, пандемия да буола турар бириэмэтигэр соҕурууттан баран аҕаланнар, манна көҥүл ыланнар аҕалан тиийдилэр. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Ити курдук сарсыардаттан эһиги сонуннары билэ истэ сылдьыҥ доҕоттор, бүгүҥҥү бээтинсэ күҥҥэ эһиэхэ биллэн турар ситиһиини уонна табыллыыны биһиги баҕарабыт. Аха, онтон дьэ кэлэр нэдиэлэттэн биһиги кулун тутар ыйга үктэниэхпит. Онон дьэ сотору кэминэн кэрэ аҥаардар күннэрин биһиги бэлиэтиэхпит. Онуоха биһиги Инстаграм сирэйбитигэр ийэлэр эһиги кыыс оҕолоох буоллаххытына кыыс оҕоҕутун кытта эбэтэрин кыргыттаргытын кытта эбэтэрин өссө били эбээтэ, кыыһа, сиэнэ буолан эмиэ түһэллэр. Хас даҕаны көлүөнэ буолаҥҥыт түстэххитинэ ол өссө биһирэнэр. Хэп, ону дьэ Утро НВК Саха диэн Инстаграм сирэйгэ эһиги хаартыскаларгытын ыытаарыҥ уонна күрэскэ кыттаарыҥ. Онтон өскөтүн дьэ кыайыылаах, хаамай элбэх куолаһы ылбыт кыайыылаах киһи дьон драгоценности Якутииттан бэртээхэй сертификаты бэлэх тутуоҕунан дьэ кытаатыҥ, элбэх уонна куоластааһыны хомуйуохтааххыт диэн. Утро НВК Саха диэн биһиги Инстаграм сирэйбитигэр эһиги күндү көрөөччүлэрбит сурутуҥ. Кэлбит илиттэргэ өссө тохтоон ылабыт. Үтүө сарсыарданан бүгүҥҥү хэрээккэни киһи ханна өссө хатылаан көрүөн сөбүй эбэтэр хатылыахпыт диэбиттэр, хаастаах киһи ханаһаан наадалаах эбит диэбиттэр. Дьэ бу бүгүҥҥү биһиги биэриибит. тутатына эбиэт игин диэки YouTube ханаалбытыгар таххааччы. Бүгүн отой хитимнэрбитин рекламанан таҕыстыбыта. Утро НБК диэн YouTubeка булун, онно бу бүгүҥҥү биэрии, бу никилээҥҥэ да биэриилэр барыта бааллар доҕот. Аха, оннотон күннэтэ хасын даҕаны өссө атын эмиэ хэрээккэ баар буола, онон дьэ хасыардаттан эһиги инник бэлэмнэнэҥҥит, хэрээккэлэрди олох таҥнан, симэнэн бэлэмнэн олороруҥ сөп. Тапталлаах кыыспытын Надюшаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт дьолу, доруобуйаны, бары үчүгэйи. Аха, Кэмпэндээйиттэн ийэҥ, аҕаҥ, эбээҥ Настя, Кирилл Прокопьевтар илдьиттэрин ыыталлар. Бэҕэһээҥҥи күннэ Кардашевская туһунан биири хатлааһына баар буолар дуу диэбиттэр. Маны оттон чопчу билбэтим. Оттон телевидение хатламатаҕына даҕаны бу YouTube ханаалбытыгар эмиэ тутатына таххар бу эпиргэ орбут биэриилэр онон онно эмиэ киирэн көрөр буоларым. Билигин сарсыарда гороскобу көтүппүт дьоҥҥо анаан гороскоп баһаалыста. Хой бэлиэлээхтэр, айар-тутар талааннаах буолаххына ситиһии күүтэр, үп-харчы эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына, болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр, инникигэ былааҥҥын чугас киһигин кытта ырыт. Оҕус, баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэ бары күүс барыта баар, кыраттан кыйаханыма, күннэтэ көрсөр ыарахантан бу күн кэлэн толлума. Игирэлэр, Хайа баҕарар түгэҥҥэ элэккэй, эрэллээх доҕор буол, иллэҥ бириэмэҕин сибиэһэй салгыҥҥа, чугас доҕотторгун кытта атаар. Рак. Буола турар быһыыны-майгыны бэйэҥ илиигэр ыл, уһун болдьоххо бэриллибит сорудаҕы күүттэрбэккэ тутатына толор, туора дьон сүбэтин сүрэххэр чугастык ылыныма. Хахай, саҥа ылсар үлэҕэр бастатан туран бэйэҥ кыаххын учуоттаа, дьону кытта алтыһаргар сэрэхтээх буол, дөкүмүөнү кытта үлэҕэ икки бүк болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Кыыс, бу күн тиэтэллээх боппуруостары быһаарар сатаммат, билбэт киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтимэ, үп-харчы боппуруоһа сытыырхайыан сөп. Ыйааһын, саҥа күнү эти-хааны эрчийииттэн саҕалаа, уруулга сэрэхтээх буол, суол-иис быраабылатын кэспэтиҥ ирдэнэр, аһыы утахтан дьалты туттун. Скорпион, доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн, эйигин тулалыыр дьону кытта уопсай тылы буларгар тоҕоостоох күн. Күн икки саҥаргар соҕотохсуйуттан куттаныма. Охчут, кылгас күн иһигэр тус олоххор элбэҕи уларытыаххын, олоҕу атын хараххынан көрүөххүн сөп. Хайа баҕарар боппуруоһу соҕотоҕун быһаарар кыахтааххын. Чубуку, сымыйа сурахха итэҕэйэн дьон күлүүтүгэр барыаххын сөп. Харчы боппуруоһа кытаанахтык турар, тыҥааһыннаах сыһыаны дириҥэтимэ. Күрүлгэн, чугас киһиҥ көмөтүттэн аккаастаныма, күн икки саҥарыгар сибиэһэй салгыҥҥа сылдьаҥҥын санааҕын сааһылаа, туһалаах дьарыгы бул. Балыктар, дьиэҥ тупсаҕай буоларын туһугар үлэлииргин кэрэйимэ, бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын ситиһэргэр бар күүс барыта баар. Урут саҕалаабыт үлэҕин түмүктүүрүҥ ирдэнэр. Ити курдук астырдааҥы гороскобу иһиттибит. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу сүбэлэри туһаныҥ, ылыныҥ, күҥҥүтүгэр эрэллээхтик үктэниҥ. Сөп дьэ билигин биһиги бу күннэтэ араас Сахабыт сирин улуустарынан талааннаах, туох эмит ураты дьарыктаах дьоннорун сэргэлэрин сырдатабыт, кэпсиибит. Ол курдук дьэ билигин көр-күлүү театрдара ордук бу интернет ситиминэн вайн ньыматынан элбэхтик тарҕанан эрэллэр дии. Онуохаҕа дьэ кэнники кэмҥэ Күүкэйтэн кубулҕаттаах хотуттар диэн көр-күлүү театра бу элбэхтэ көстөр, биллэр. Бу театр туһунан билигин Сунтаартан Мария Кобельянова Тускулаана билиһиннэрэрин көрүөххэ. Күүкэйтэн кубулҕаттаах хотуттар көр-күлүү театрын кыргыттара уонна Витек. Дьэ, Витек, кыргыттаргын билиһиннэрэ. Явно билиһиннэрем Эжей, Марабелла, Барок Полинка, Кылар Клава, Түс Туяра, бастакы тапталым уонна Янка. Ыргый да буларын истэ. Киэп туттубут Орел уол Витек ити курдук сорох кыргыттарын билиһиннэрдэ. Күүкэй ийэлэрэ, эбэлэрэ, кубулҕаттаах хотуттар диэн бэйэ дьоно диэн театртан саҕыллан 5 сыл аннараа өттүгэр төрүттэммитэ. Манна бааллар учууталлар, иитээччилэр, дьаһалта үлэһиттэрэ уонна бэтэринээр кэрэ аҥардар. Бу мин билиҥҥи оруолум Түөс Туйаара диэн, бу Витек кэргэн кэпсэтэр диэн сыҥкаҕа оонньуохтаахпын. А так мин вайнерга били боруулаах хоһуллубутум, туох ветеринар оруолун оонньообутум. Уонна ото араас сыҥкаларга үксүн дьээдьэгин оруолларын оонньооччум бу дьаһаҥа чүөчү образыгар киирэн эрэбин. Мин бар, мин бар таптыыллар эпте. Ото кини атын таптыыр киһилээх үһү. Э, э, хайа, хайдахты? Отон Кими ким таптыырый ким кими таптыырый да вообще? Кыргыттар араас оруолу барытын кыайа-хото туталлар. Кэрэчээнэ кыыс уһуйаан иитээччитэ Наталина Федорова биһи харахпыт далыгар Витёгунан биллэр. Бары да кинини уол оҕо диэн көрөбүт. Конкретный вопрос ыйытыҥ баш бля Э, оннукту. От бу хайдахан бу наһаа үчүгэй кэрэ мааны кыыс бу манна видеокка кубулуйан хаалды, а? Отон тох вайнга уһулла баран испиппитсе. Аны буоллаана суолга тракторист жайжа баран иһэрите. Ону күлэн жаабелен нагам жемен сыныннан баран иһэн. Ону ровно ти хаян олорсо сылдьыбыта. Он давай инник устан көрөбүт да жаажа буолангын индиэн. Онтон хагаламмыта ча. Это кулга тахырбыттар чөккайдар бу, баш чөккайбыттар. А так, конечно, Янканы өлүм, ордоробун, конечно. Көр-күлүү театрын халаячыта Валентина Архангельская. Кинини Мирабелла онтон да атын образтарынан билэбит. Бу кулукаттах хотуттар тэрилиппит быйыл 5 сылбыт. Онтукайбытын буоллаҕына бу муус устарга бенефиспытын оҥороору сылдьабыт. Уонна бу кыргыттар бу театрынан эрэ үлүһүйбэккэ сорохтор ыллыыллар, сорохтор үҥкүүгэ сылдьаллар, сорохтор бу театрга сылдьаллар. Кулууп сыаналарыгар турар көрдөөх сыаҥкалар хоруона хамсыгын кэмигэр ураты саҥа ньыманы тобулан баайын нөҥүө киэҥ эйгэни хаптылар. Кубулҕаттаах хотуттар бу баайнарын бэйэлэрэ төлөпүөҥҥэ устан, таҥан таһаараллар. Оттон мин основной обраһым Линкала Янкаҕа Янканы оонньуубун, онно Витекка эмиэ. Онно бу бэйэм холобура ити Инстаграмҥа, Инстаграм страницаны бэйэм видео гынабын, онно монтажтар буламмын улаханнык туохтарбын ыларда сатаабаппын. Уонна ча массовай туохтарбытар була бары иҥэн араас оруоллардаахпыт. Холобура мен хайаан даҕаны наар били атаах, доруобай хотун чүөчэлэрэ оонньуубун. Бу күннэргэ кыргыттар култуура салалтатын Түүҥҥү Сунтаар диэн Инстаграм биэриигэ кыттаары бэлэмнэнэллэр. Э, ваш хото охожун. Э, ого. А, Янкана. Э, баран баран барахпытта. Билигин элбэх киһи кубулҕаттаах хотуттар тэттик киинэлэрин күүтэллэр. Онон кыргыттар кытаатыҥ, саҥа сонун баайнар өссө да элбии турдуннар. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кавлян Тускулана, Вячеслав Борисов. Хара наһаа үчүгэй хасыырдаттан. Наһаа үчүгэй кубулҕаттаах хотуттар. Киһи көрөн баран кырдьык ити видеоктан мин эмиэ соһуйдум эдии үчүгэй бэйдэркэн баҕайы кыыс эбит Өссө даҕаны инник элбэх таһаарыылаах, биллиилээх үчүгэй баайыннары баҕарабыт. Биһиги салгыы баран иһэбит күнү доҕоттор, Сахабыт сиригэр ойуулуур дьүһүннүүр ускуустуба олус сайдан турар. Куораппыт мусуойдарыгар араас хабааннаах быыстапкалар тиһиктэрин быспакка ситиһиилээхтик ыытылла тураллар. Онтон кэлэр матырыйаалга билигин эһиги хас да хартыыналаах быыстапка буолбакка, биир хартыына сүрэхтэниитин, дьоро киэһэтин кытта билсиэххит. Талааннаах самодеятельный худуоһунньук Иван Лебедев саҥа хартыынатын туһунан Асколон Семенов баран билистэ. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Сахабыт сирэ ураты талааннаах дьонунан аатырар. Ол кырдьык. Бу күннэргэ Дьокуускайга самодеятельнай худуоһунньук Иван Лебедев «Түннүгэ суох хаайыы» диэн ааттаах хартыынатын сүрэхтэниитэ буолла. Саала иһигэр тоҕуоруһа мустубут ыалдьыттар буруолуу сылдьар хартыынаны ытыс тыаһынан көрсөллөр. Айар куттаах киһиэхэ хас биирдии айымньытын сүрэхтэниитэ олус долгутуулаах буоллаҕа. Хартыына ааптара хас биирдии кэлбит ыалдьытын уруйдуу-айхаллыы көрсөр, саҥа айымньы күн сирин көрүүтүн сырдык үөрүүтүн кытта үллэстэр. Слепцова Пелагея Николаевна тэрийбитэ миэхэ соһуччу баҕайы отой манна Николай Николаевич Иннокентьев баар заслуженный художник России да Хака сирин киэнэ уонна Рязанский эмиэ Николай Николаевич диэн эмиэ үчүгэй самоучка художник уонна бу миигин кытта үөрэммиттэр бааллар биир сыл курс ааспыппыт. Сүрэхтэнии дьоро киэһэтин тэрийээччитэ Пелагея Слепцова бэлиэтииринэн маннык курдук үрдүк таһымҥа ааһар биир хартыына киэҥ дьүүлгэ тахсыыта Саха сиригэр аан бастакытын ыытыллар. Биһиги бу биир хартыынатын таһаараммыт, дьон дүүлүгэр таһаарабыт. Ол көрдөрөн манна специалистарын кыртаатыбыт, искусствоведтар, художниктар, самодеятельный художниктар, ону кытта музей үлэһиттэрэ, этнографтар, краеведтар, ону кытта туохтар, сотрудники, научные сотрудники кэлэннэр бу кини хөпкө уруһуйдаабыт дуу, тоҕо кини бу манныкка тиийдэ диэн. Бу үрдээх ыарахан хартыына, ол туһунан кэпсэтии ыытабыт. Хартыынаҕа хоту дойду тыйыс услуобуйата, норуоппут баай дириҥ историята, киһини толкуйдатар араас-араастык туттубут уобарастар олус тиэрдиилээхтик ойууламмыттар. Ааптар төһө да саҥа саҕалаан эрэр худуоһунньук буоллар, оҥорбут хартыыналара сыллата араас хабааннаах быыстапкаларга, күөн күрэстэргэ кыайыы-хотуу аргыстаах буолаллар. Былырыын бу хартыыналар хаһаайыннара гран-при буолбута сэрии 75 сылыгар аналлаах. Ону барытын онлайн ыыппыппыт. Ханык да выставочный залга кыайан турбатахпыт. Билигин биһи норуот эмтин дьиэтин иһинэн үлэлиир инстаграммытыгар, сайтпытыгар таһаарабыт бу хартыынабытын. Онно көрүөхтэрин сөп. Ытыктабыллаах Иван Ивановичка тэрийэр бөлөххө инникитин өссө да элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Саха сиригэр ойуулуур-дьүһүннүүр ускуустуба үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайан, инникитэ сырдык, арылхай буолуохтун. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Дьокуускай. Дьэ курдук худуоһунньук туһунан биһиэхэ Аскалон Семенов бэлэмнээбит материалын көрдүбүт. Онтон билигин биһиги быһа холбонуохпут саха хатаабата суох диэн кэрчиги кытта. Биһиги биир идэлээхпит Софья Наумова билигин быһа сибээскэ холбонор уонна дьэ бүгүн биһиги кимниин туох туһунан дьэ сатабыл туһунан кэпсэтиэхпит. Софья үтүө сарсыарда буоллун, эйиэхэ тылы биэрэбит. Бүгүн кимниин кэпсэтэҕиний? Ити күнүн күндү көрөөччүлэр, бу сарсыарда биһиги биэриибит дьиэ интерьерин илиинэн оҥорор дьоҥҥо ананар. Ол курдук бүгүн биһиги дьэ бу абажуру хайдах кырыһыабайдык, түргэнник уонна аныгылыы оҥоруохха сөбүн туһунан кэпсиэхпит. Марианна, дьэ бу абажуру оҥорорбутугар биһиэхэ ханнык материаллар наадаларый? Бастатан туран, бу джутовай быа наада, металлический каркас, макраме хаба баар, көннөрү маннык кыракый сап, уонна мас маннык оҕуруолар. Наадалар. Наадалар. Хэп, күндү көрөөччүлэр биһиги аҕыйах мүнүүтэнэн эфиргэ тахсыахпыт. Онон дьэ бу абажуру хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан бу сарсыарда биһиги кэпсиэхпит. Нюргиана Рома. Махтанабыт Софьяҕа дьэ күндү көрөөччүлэрбит сотору кэминэн бу дьиэ интерьерин тупсарар хаһаайыттарга, сатабыллаах хаһаайыттарга эһиэхэ ити бэртээхэй сүбэни-аманы эһиги көтүппэккэ көрөөрүҥ. Биһиги эпирбитин салгыытабыт. Ол курдук бу күннэргэ спорду сэҥээрээччилэргэ биир үчүгэй сонун буолар. Хотугу многоборье күрэҕэ көрөргө сүргээх сүрдээҕин тириэһинэ буолааччы доҕоттор. Ол курдук эбиитин дириҥ суолталаах хотугу норуоттар култууралары илдьэ сылдьар көрүҥ буоллаҕа. Онон дьэ бу хотугу многоборье туһунан биһиги корреспондеммыт тиийэн билистэ, бу буола турар тэрээһин туһунан көрдөһүттэ, ол туһунан сюжекка көрүөххэйиҥ. Коронавирус пандемията саҕаланыаҕыттан бу Дьокуускайга Манчаары Баһылай аатынан Модун спортивнай комплекска бастакы хотугу многоборье тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэрэ саҕаланнылар. Күрэхтэһии Константин Николаевич Туприн аатыгар ананар. Константин Николаевич олох бииргэ дьарыктаммыт киһиппа. Мен алтыһанын дьарытыбыт. Урут кэччиги ыһынаҕына барар кэлэр этибит. Ханна баар барар этибит. Оҕолорбутун кытта күрэхтэһиннэр этибит. Биир да чемпионаты, первенствоны, Кубок России көтүппэт этибит. Кэлин бастаан бэйэбит кыттар этибит, онтон оҕолору батыһыннара дьиппит. Истиҥ санаалаах киһи, уолбай бөҕө, аһара үчүгэй Анатолий Сырмятников биир бэйэтэ остуоруйаҕа киирбит многоборец буолар. Сахалартан бастакы кыттааччылар кэккэлэригэр баар спортсмен. Долгуйан бөҕө буллар, аҥа көрүм буллаады. Аккааммыт игин вообще уһаан этэ, хатаабат этибит. Хаамай ол мөттөххөнүммүт аркаан буолар этэ. Онно куобах майгынныыр бу. Куобахха биһиги лидер этибит, хахалы. Онно өссө алтыс көрүҥүнэн курдаһан тустуу баар этэ, ону кэлин хуоххаммыттара. Ол тустуу баар даҕаны эмиэ хахайын командата командныйга эмиэ инники сылдьар этим. Хотугу многоборье хас көрүҥнээх диир буоллахытына биэс көрүҥнээх күрэхтэһии. Онно киирэр. Сахалыы үстэ ыстаныы, атахтары холбуу тутаат ыстаныы буолар. Үс холонууттан хаамай үчүгэй түмүгэ аахсыллар. Сүгэннэн ырааҕы быраҕыы. Бу көрүҥ таһырдьа аһаҕас халлааҥҥа ыытыллар. Сүгэҥ биитин кытта уга 305 грамм буолуохтаах. Тыалы учуоттаан туран ыраах быраҕаргын көрдөрөр. Маамыктаны быраҕыы. Бу көрүҥ ыытыллар сирэ көбүс-көдө буолуохтаах, маамыкта киириэхтээх маһа 3 метр үрдүктээх буолуохтаах. Быраҕар сирин тэйиччитэ 13-тэн 15 метр адлы тиийэр. Мастаах сүүрүү. Мас уһуна 130 сантиметрдаах буолуохтаах, ыйааһына хааччаҕа суох. Сүүрэр сирин кыттааччы эрдэттэн билиэхтээх, тахсыылаах, түһүүлээх буолуон сөп. Устата 1 километртэн 3 километрга дылы буолар. Наартан өҥүө ыстаныы. Наарта 5-6 сантиметр кэтиттээх маһынан оҥоһуллар, үрдүгэ кыттааччы сааһыттан тутулуктаах, 4-тан 5 сантиметрга диэри. Уон наартаны метр аҥаары тэйиччи ууран баран төттөрү-таары ыстаныллар. Бу спорт көрүҥүнэн дьарыктаныы киһиэхэ көдьүүһэ олус элбэх. Норуот үгэстэрин билиититтэн саҕалаан эт-хаан эрчийиитигэр диэри. Ото барытынан барыты хайдал манныкка. Хүүрэҕин, ыстанаҕын, өссө быраҕыылар бааллар. Дэгиттэр талааннаах кыттар манна. Спорт атын көрүҥнэригэр кыттар да дьон бары өттүгэр сайдар гына хотугу многоборьеҕа эмиэ кыттар. Универсальный вид биэс көрүҥ киирэр, метание, бег, прыжки. 2016 сылтан дьарыктанабын. 5 сыл бар буолар бу сылга. 10 сыл чэпчэки атлетикаҕа сылдьар этим. Онно 400 барьерами, уонна аҕыс сүүһү сүүрэр этим. Спордунан дьарыктаныы тус бэйэҕэ туһанар аҕаларын үгүс оҕо киһи өйдүөхтээх. Спорду сэргээн, спорду таптаан. Аһам. Дьэ курдук, инди ити теманы салгыы сиэттэрэн бу хотугу многоборье көрүҥэр күүскэ күүстээхтик дьарыктанар Лера Тупринаҕа Россия спордун маастарын биэрбиттэр. Тыый, онон Лераҕа эҕэрдэ буоллун. Аха, дьэ уонна спорт тематын биһиги салгыыбыт. Бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүр ыалдьыппыт Саха сирин мадьыныларын түһүлгэтин туһунан билигин кэпсэтиэх. Ол курдук, олунньу сүрбэ бэһис, сүрбэ ахсыс күннэргэ Саха сиригэр мас тардыһыыга чемпионат ыытылла турар. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии билиһиннэрэ мас рестлингэ республика чемпионатын сүрүн судьуйата Егор Иннокентьевич Ермолаев кэлэн олорор. Егор Иннокентьевич үтүө сырды буоллун. Бастатан туронтон күүстээх дэһээккин бу тэрээһин буолан эрэринэн эҕэрдэ буоллун. Оннотон быйылгы күрэхтэһэбит хайда быһыылаахтык ааһан эрэрий, туох хааччахтар баалларый, оннотон кыттааччы ахсаана хайдаҕай? Биһиги үлэбитин бэһэ аҕалааппыт, мандатный комиссия бэһэ буолбута уонна бэһэ хэтте ыйааһыны хайааппыт, ыйаабыппыт. 303 участник кэлэн бу мандата ааста. Бүгүн хэтте ыйааһын, асын хэтте ыйааһын буолар уонна өрөбүлгэ баскыһынньаҕа алта ыйааһын ыытыахтаахпыт. Эр дьоҥҥо кэрэҥэргэ? Аха, эр дьоҥҥо кэрэҥ адарга уонна ветераннарга. Ветераннарга. Холобура, манна хас спорт маастара баара Россия киинэ, Саха сирин киинэ холобура? Бу күрэхтэһиигэ икки международный класстаах маастардар бааллар. 15 Россия маастара уонна бэһин аҕыс Саха сирин маастара уонна 10 сахаада маастара баар. Сөп, дьэ биһиги бу хаарыскалары көрөбүт, араас сылларга булан ааспыт тэрээһиннэри. Манаттан бу тутатына биһиги бэлиэтилбитинэн бу тэрээһиннэрбит көрөөччүлэрдээх буола тураллар дии. Быйыл хайдах буолар манна? Бүгүн бол бүгүн осан бу күрэхтэһии туох пандемиянан хибээстээн көрөөччүлэр суох буолар. Онон хибээстээн Роспотребнадзор туһунан ирдэбилин тутуһан ирдэбилин тутуһан туох барыларыттан справка ылан ыалдьыбат туһунан оннук бэрэбиэккэни аһардан Оттон дьэ күрэһи көрөөччүлэр дьэ сүгүрүйээччилэр хайдах ханна көрүөхтэрин сөбүй? Прямой эфир туохха буолуохтаах Манчаары туоҕуор бар прямой эфир бар онно баар буолуоҕа уонна Спорт Якутии кэлэн хайыаҕа. Сырдатыаҕа дии. Отон ити ссылканы эһиги механикпар Модун Манчаары диэн Инстаграм сирэйигэр киирэҥҥит булуохтарын сөп этэ дии. Онно баар. Модун Манчаары диэн Инстаграмҥа хоруйдугут даҕаны бу Модун Инстаграмын булуоххут. Ото күн бүгүн саҕаланар. Күн бүгүн саҕаланар. Бу 10 чаастан хаҕалаар дьабыт. 4 чаастан үөрүүлээх аһыы буолар. Онно чиэстээһин буолаа турар. Международный класстаах спорт маастарын туттараллар. Хэтте. Хэтте диэ? Хэтте. Уонна хэтте туох спорт маастара Россия гин туттарыллар. Кимнээхтерин аататлаап болла. Интервью прямой эфирге. Билиэххиттен. Сөп. Отто бу сүрүн судья диэн эйигин билиһиннэрдибит, билэбит. Бу судья үлэтин туһунан ыйытыам этэ. Холобура, Хылтан хыл баар туар уларыйыылар, үлэҕитигэр киирэн иһэллэрэ буолуо, ол туһунан баҕар туар этэрдээх булайар. Аха. Онтон сылтан сыл аайы туохпут күрэхпит тыҥааһыннаах буолан иһэр. Хас биирдии туох спорт маастара буолаарылар, сборныйга киирэрилэр, спортсменнар бэйэлэрин хайыыллар. Тупсаран иһэллэр. Урут буоллаҕына киси буолла уһун киси буолааччы билигин түргэнник быһыы ким күүстээх сымса диэбит курдук ылар. Онуттан быраабылабыт уларыйан ити атахпыт атахтара аллараа стартовый линияны көрөн диэбит курдук. Тутуһан дьаллар дии. Тутуһан дьан Ото бу күүстээх дэһээккен туох буоллаҕа дии? Бу Манчаары ньууларын көрсө эмиэ биир улахан тэрээһин буоллаҕа дии. Бу холобура күрэхтэһиигэ туох сүрүнэ быһаарылларый бу улуустар хамаандаларыгар буолуо да уонна Саха Республикатын сүүмэрдиир хамаандатыгар эмиэ да? Аха. Бу республикаҕа бастаабыт бастакы иккис миэстэлэр сборныйга киирэллэр, үһүс миэстэлэр резервгэ диэбит курдук. Бастакы миэстэлэр Россия бараллар. Бастакы миэстэни ылбыт туохтар. Иккистэр Дальний Востокка барар. Кытталлар. Аха, кытталлар. Отон саҥа кыттааччылар, саҥа ааттар тустарынан кимнээҕим этиэххин сөп дуо? Саҥа ааттар дьэ. Саҥа ааттар оттон Бу эдэр көлүнэ төһө чугаһаан эрэр бу ааттаах машиналарга холобура? Эн көрүүгүнэн. Оттон ыл мастерство өттүнэн холобур төһө үрдээн иһэллэрий? Мастерство өттүн оттон бииргэ дьа ити модунга кэлэннэр бары бииргэ дьартынан маастардары международный класстаах маастардары кытта тэҥҥэ дьартынан спорт маастардарын Россия киинин кытта эмиэ тэҥҥэ биир сүбэ ама буоланнар мин санаабар оттон мастардыһыыга саха сиригэр улсаны күүстээх үлэ бара турар хайдыыга эдэр ыччаттар бары дьарыктаналлар дии саныыбын. Сөп. Махтал буоллун Егор Иннокентьевич бүгүн кэлэн бу кыратык кылгастык тубуллар бүгүҥҥү тэрээһин туһунан кэпсээбиккэр. Итиһилээхтик, үрдүк таһымнаахтык аастын. Аха, дьэ. Уонна оттон бу чааска бу бириэмэҕэ биһиги ыытааччылар Роман Алексеев уонна Нюргиана Батуева үлэ чааһын түмүктүүбүт. Салгыы саҕа сатаабата суох. Эн биһикки тыытыл устун иккиэйэҕин хамсабыт. Эн биһикки күн тахсарын иккиэйэҕин көрсөбүт. Эн санныгар мин өйөнөн ол көстүүнү одуулуубун. Оргуйаҕай уоскуттан минньигэстик уруубун. Онно таптал кэрэтэ күннүүн күлэ оонньоото, онно сүрэх иэйиитэ ырыа буолан ылланна. Онно таптал кэрэтэ күннүүн күлэ оонньоото, онно сүрэх иэйиитэ ырыа буолан ылланна. Кэрэтин да айылҕабыт күөх солконнон симэммитэ, кэрэтин күн сардаҥа.